ngai mata pule ke moha ke kia o tou. Mo whakamore mori ko mo tahi tūte. Kau ia nani se. Kai ngau tau pakitau ke tua mafi. Koi mai ai a pakatang satu ko kalama ko. Aku kasih tuku atau lebih kami PPT atau pataki. Kalau kemana kita tahu turun usia ini, tapi fahnya untuk mani mani pada lima. Kalau mama ngaku isi suwe, pulang mari isi suwe. Yang ada kau yang lang hati, ke mama itu tadian isi suwe. Koku Mapapalangi 我
Koe koe mo ui pia e tō taha koe ni, ko ui e o tua Sekona, e loto i mea ko te lange o tua. Pau tau e Nesiasi koe ni, tau loto peke koe onke. E onke sa me koe ia ke tau lang. Ke nofo loto i a tau tolu, ke raha mea o tau whahoko peke lang maari e peke koe ia, ke lang maari peke koe whaketaki, koe whaketaki o tau. Tau lau koe taha te au e man sāmi, tau lau. Te au e man sāmi, e te whaki i e tua. Mō mawama i e o tuare, a nani o lua kotoa pe. Tau ia sioa a kia tia tia, hu ki ono ao mo i kai kai. E ke mō i ronga, o sioa pe koe o tua. Koe e nani mau ki taua, kia o ki taua o ona. Iyo koe kakai mahana, koe siti o kule whakana. Mō uho ni ngana ka paa e whakapetaki, uho ni ngana o toka mohoni tiba. Iyo mō sani pe ia, whamaro i ono kua wha, he oku le a sinova, o kutakangata i te ngaro o wha, te aku maha o te hua kawa, te toku tangata ki e toku tangata. Tapuke a whio ai o tua maf. E a whio o tau loto ngā, e kau whanaho tau tonu, e whatongia o a kawa ke e whahu. E nea hea. Kawa ki e nai kau se, Ouau Maumau, Kawa ki e o a Palestini, yes. Rapot ki e tongo alo fi, ki e at mo tol ko to ang kau whatangi. Ta mo ko whenga mari kuen, ki e Failotu o a kuen. Ki o kau whiwhialang ki e e mea kotoa pe o tau whai teke langi na hiki. Oni sāmi ko ni ki tau tamata anki, e ko sāmi ko fuapora manako pe ia o te kia. Pea ui he o tua, o toa pe nofo pe ai ina o ui, e wholau pe ia kia. Mahi o wau ko ia mea ka e ito se kona, ka whakatoanga i me me ngau a te a sāmi ko ia. Ramai ki aho koe ni. A whaho koe, whatongia koe no iloa koe Maumau. A loto pe he lau maa i e te ko ia. A tāwhi a lako. Koe Maumau koe mea i aho i. Tapu, tau whiwhia. Hau tau kono ngā, tau wāla ki tau ngā e atu. Tau tōna ki e whia pēr hou e ki ia ke tau whaho. Ke tainga tau pē, o ku mahu inga au pito, ke nofo pē he lau maari e te ko ia. Lau maari e o whia, lau maari e ke lana e o tua, tainga tau pē. Tau whiwhi. Koe aho ko e ni. Koe aho whakalangi i tauka mai taini whahu. O hai koe whahu koe o e mea whaeiki. Aho e koe. Koe ngai whatongia koe ni. Ka me whaia whatongia ko toa peo whakatau mua pe ki ai. Tau whiwhi a ke ki. Koe tau whapetai ke o tua mafi. O kai koe whahu pe. Ka koe eiki koe a whaeiki. Oe ngai whatawa noa e aho koe ni. He mahu inga pē ke nofo pē kia e tau whātau kau, mo e ngau i koe ni o tau whai i he eiki. Ia ngai mea whaka eiki, o kamata whaka whaofa pe a hae. O parpare mai he taimi whakau koe koe Maumau. O koe ke tau roto pe pe. E lau maari e toko tā koe ni ko uri atu he o tua, koe ne mo ui pe, koe loto pe ke whawheka i mo whamalo, mo whahiki ai o tua.
Whakawhatongia ka whahoko ia. Ia wa po i he o tua. Ka nofo pe no anu. Ko ia ka whakatai ke kua mafi. E aho ko e ni. O ka whakawano ke. Ke whahoko e whatongia ko e ni. Ka lang ia ata. Ka mai kai o kai oi. Ka me kau whiwhia e kau tū ko tonu. Ka kau whiwhia e kau ilo koe ka kai ki kau tolu o kau maua taisi. Ko tāra kua pēu me maua taisi. O hanolo tō ke langa me. Ko nui ka whia mau pēia ai whahu. Ko whia mau pēia ai whangi koe tau whaamu pēi. Hai whatongia o tau whahoko ko ni. Ke langa ia koe. Pakawan ke kua mahi. Nā lau mai mātoni ke whaman mai. Kia tonga mai ne mei no. Kia hoko e tō whatongia koe ni. Ke langa o tua. Whai ke tau la, whai ke lava, kia whai ke i puna. Kai me tau pepa, tau kau whatamo kan kaisa. E ona ke rāwe. Pūri ko toa ko toa peki pūri. Ao peki mo. Tau whakitari ke. Ke tau lotu. E o tua mafi, o mau whakitari a te a whiona i Paula. Ko harea pēia o tonu ke mau whana. O mea pēu tonu ke hao me ho mau mundu o whakitari. E mau lau ka malo ke a tawa ho o whai. E koto mau tolu whahinga o i tangata. O ko mau mo ui ko toa pehe o whai. Ko mo ui ko ende o ko mau ma u ko ho o whai. Whawhita. E a vei ua ko mau lo toa. Ko ki mau tolu ko toa. Whahinga o i tangata. Ai ofa ko ia ho whaki mai ho alo ko kalaisi. Ia monu ia e whahinga i tangata he tō tangata. Ia monu ia e pekia kua ke ui atu si se tonu. E mau monu ia kotoa pe. Ia si si. Mau whamaloa ki a whiona roa koe. Mau whakatata mai ki he marumaro e whare koe me atu ko te koe whatongia e ni ke whahoko. Ia whakahingoa whatongia ko ni koe mau mau. A whawhetai ho mau lau maari e nai whai e ho e kipi. Hao mai ke taini ko mau whai. Mau whamaro rahe pēki a whi. A whawhetai ki a whio mau heni pia moi whamu. Mau heni o tua pia moi kāinga, moi whamii, pa mau heni pia moi siasi. Mau roto pēki e whahonko, ai mea kotoa pē, whai ki he rerei taha. Whai ki he rerei taha, e mga tuunga pēki a te koe. Wai tāla e whorofora, ka lau ke mātunga, ke rahatunga ke hia. Koe hāpea mea ke mau whai. E mātunga pēia te koko isi. E mātunga ia te koe te au whakati e ki. Mātunga ia te koe pe au kumperino. Mātunga ia te koe ka isi. Langi ia. Kua mau whamaroa te a whio. Mau whakitai o a koe. Ia whio mai tua mafu. Tōru ko toa kuma. Ai whāmui mo kāinga pa mo siasi. Mau koan ko toa. Tumua ke hoko e mau whai whatonia. Kāinga ia ke. Mai mafu o ke he mau hāi ko whakai la. Mau whai ka pēne hua whako ia ho ao ko kalaisi. Ai hanga koi mai ka mau ka lotu. Ke mau rea ke he.
Tau whatawa e te wāna e hapa. Padre, pamalo ke tau taiki kaki kau sea lagi. Patonua hasileria. Kaki kau berpima papapalan. Ihe tupu tapua ki pamale ki patonia upai ihe fiatu. Pea pamalo ang tagutol mo tamamay kami bagai Nesiasi kai atau tuape kita fai fai longa ahon pea kihui kita koko atu kita kipol kala mai kita lele aki ihe FFini fata tau kita ini ya kuba kita ini loku koi ai koi osi pe koi ni koi osi koi hiri koi ni te tukuang ere bagi he tahine fahu kene hanga whakamalere ai tau mea whakaeki. E tāla rin ke DJ kene tā mai hawhasi kai tu e tahine whahu o whai hono whatongia o whakamalere e tau katoanga pekian tai hoko atu e tau whai whatongia koe mau mau. Tā mō manatu i pe koe mau mau me rie o koe mau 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 mau. Oia, e taimire rai no e whahu tā mai ha tau whas ko koe o ke whi tau orunga koe. Tau whahu ai ni kene hanga whakahoko whatonia koe ia. Ka tau katāreva. DJ, o taimi eni.
Mamaloa tahi ne whahue. Whakaatai, whanai i pia moe whamiri ki hoka te kia re. Aho ni whamaloa tu whamiri. Koe kau kolo kalama, koe o sieni. Ko ene whakahoko pe ai mau ai whahu. A tā lewa, ko motoro ko mau, a tā lewa hoko mai, ka oa ai ke tau maha lolo a he kuwai ki kolo kalama anai. Tau hi mai e tau whatongi a ke romo mohui, tau hi mai pe ke mau. Ko ia, koe hua koe ni, tau teo watu ki he mau koe ia ai tahi ne whahu, koe aho ni, kai taimi ta tau pe, ki he DJ, tā mai pe tau ki whasi hena. Ke whaka... O ia. Kei, tā mai pe kai mau mai kau mau kai whahu. Pea tau koko atu le vai. Kai ke tapu tau olunga, tau olunga pe tua. Loloto ako e tau ke tarkari ki he Ouau Maumau ai whahu
be hange pe ko ia mo mamata ia he ahoni tau sio he ngahi mea ke he whakailonga ke mo a whakaha ke o ofa koe ki tangata e ki ko ngā ai ko kamata he whahuba ku tau ngau tau vela o tau oto oi ai ko tai meni a oku ke whai e kumanat meri e roto ka tai koe koe e tu e whakatapu ke te whanai koe manat meri e meri e ke tai peki e Ouau Maumau. Ko e ku manatu meri e koe ki tangata e ki koe ko Sekona Mapapalangi. Mo tōku kai koe ke mō lawe i au. Koe ofe whine au o e tangata e ki ko ngō e hone. Pea mo e whine e ki ko mawhi tau tai no mori, wheremi, me tataka moto. Pea koe tuku koe e whamiri koe o kou takai whalaki ai. Tai hange e pe hawha nau e taha pa mo i bongo mātua. Pea koe ai koe mea whakatupu lau maari e maa whana. Ai tu tupu hake pe koe he iki au hake koe no ao ki ahoni. Ko Sekona na uripa Sekona he tau taha wao mai ki ahoni. Pa mo ilo pe mo tō ai nā tūla koe o tau taha wao mai ki ahoni. Ka ia hapea Sekona e puri ki heni. Pea koe ia, koe taha e kumanatu meri e ke tangata e ki koe ni. Kai ki o te tānau ki ane a whi, tānau ke whakaosi o mai koe o ene mo ui. Ko ulerat mo kuhoa o whai e haahi ki ai. Pea koe fo i himi nane, koe kai te koe hao ho himi koe ke iwai. Tawa mai lewa e tangata e ki, koe whawhana. Tau hia Sihova. Ko tau hia Sihova. Ho ku tau hia Sihova. O iau he o whae i kai te utu e noa o iau he o whae ke mau mai ai mau koe ni ai tahi ni whahu ki heni. Pa ko mo ilo pe mo tō koe whahu e ma kehe pe ia. Pa ko hinga ka tala noa koe ka Sekona. Koe osi ai himi koe ia. Whai atu ko au whoki ko ngā tula koe alu koe ki tangata e ki ko whemau peo ke kata. Whakakata i pe ke kata. E ke ai koe hai himi e taha te tau te hiwai. Ka koe ne himi ni nai tawa mai. Kai he lani ai rotua.
Ko e ko no forever o whakakau kai me aho urua ko e i roki e tamai ko ni o mai ki aho a whanonga e tamai ko ni o kalaisi a tāni o ui Kolo teke upanga i whakatapu. E atake. Kolo atuendia. Katoa Fetu'upongipongi. Nele no ai kata. Pamole mole atu. Ikai ke wanga o lave i o e tataka matonga. Ka kou pehete e au ko e katoa ki Fetu'upongipongi ko e tau osia. Ko tau a. Ko e tau patongia ke tau. Ka leo ngoia. Kore ke hupanga he whakatapu ko osi hono a whaki me a. Kai atake ke whakahoko atu e i whakatongia tua ko e ni. Kai le pa. Maurea whakataha mo e kuna ke. Ko ho ha mai ko masani. Pea kua tō oa. Ko maua tō. I o whakaupopa. Pea tāpe pea ngāri. Ko ho mea mai me he. Paki mo e tō i. O pe unga pe ia mo ho langi mo ngei ahe aho koe ni.
mau kakao mai ni loto anu mau te ake ki e weki kono kumia e ko tahine pahu takwa po me ai loto tataka motonga para te awai ki hau te mau pakalulunga ni la a te mau toki mau mai ai tahine pahu kai ke a hare ai ai pe unga mo tau ke te ke aki holangi i aho koe ni oku pagatu upake ai pagahoko mai a kai ni pa pe aurele holo ke kumi ho mo pine mo tu a koe ko ta kai pa Latu ki ho tu ata hinge ke a uia o pagahoko ate patomia ki ate koe Apa ko ha uia ko ko tu ate pe alopi he Kalau kau pernah mole hati kau, kai ke hare ayah pe uma motau, ke te ke api holangi he aho ko ni tau ku panga tu pe Failotu e ku apsia se Fetu'upongipongi. Lele noa, kai ke hame ayah mo ua te tau. Koe ki lai loa kau, koe ki pulu atu toa. Pea te poki ki po ipongo, ke ilo ayah pahu. Beka kona ia ai he pagapotunga o pai he pia ki koni ko ki tapai ni wen ta hine pa ke te pakameri e aki ya meri e ai pe mo me amai ka maua e marere mai pai ho patonga ka ha mau to no tu ke o tua ke ne paka he ko maurere ma mau to ko to u ke la mari ia Sekona mo o tua mo apio he loto nga io tau hao nga ko ai i pagapotunga o e patongia lele noa ko maulele mai moia ko i patongia ai tahine pahu pe kai te uke pesia mea ko mau ko tunga mai moia i hua ko ni tukuake o tuake ne pakau pamusio le rei ka tua ai aloki te amore utapa aki ko mau masiva ko mau kori mator ke mau hamea ke oi po mahina mo Fetu'u ke teke aki aho ko ni ka ko mau masiva mau no popunga baka pe ko tahi me he vai me he malo pe mo opa mo gresia o tua le paka umai aki mau tolu le paka popunga aho ko ni Reba malanga ka tatawa. Nalalai. O katoa ki Fetu'upongipongi ni loto sene. Toko ke whakawheta ia atu ho ngā we whatongia ki Fetu'upongipongi. Whakawheta i e lalanga. Whakawheta i e kokaanga. Whakawheta i e tui mono. Whakawheta i e maupongo. Pea whakawheta i e ngā we. Oi lava mai, oi ahoi ni. Tuku ke u tongu atuku ha whakatapu. Ke o tua mafi, o kua ana ai pure au niu, pea moe ui maa oni o mutau awa ai i he hoa koini. Tapu ki he whahu. Whatapu atu ki he ulmotu a. Whatapu atu ki he whamiri o siwa koe tamai. Whatapu atu ki he whamiri o vaa koe whae. Tapu ke alofi. Pea tuku mua ke au atu e kutala whakatapu ma ke heni. Ke tangata eiki Palestinians sias Tokaikolo. Whai whekau Nesiasi Kolo. Whatapu atu ke whai whekau sea o e mahahenga. Moha whakaolunga tonga. Tapu atu ki hasola pea moha pulangi o kutau i he malu e whare koini. Ke whakakakato e whatongia koe ahoni. Pea tuku mua ke whakatapu ke kere e kini o kita whetā ngutu ai e whatongia ki Fetu'upongipongi.
Ko ku whatongia he ahoni, ko whatongia he whamiri, i he kere o Fetu'upongipongi. Ko uhinga ia e kurere noa atu he ahoni. Ka tuku mua ke uhanga o whai atu ha whakamalo ma o lunga tahine whaku. Pea mo oni e lea tō ngā. Pe o kuanga whewhe e te rere, e si i perere kai haaka e whaipe. Koe uruaki mau weni, koe aho o Sekona Mapapalangi. Koe no whakalere i, te tok whaia e au he koe winga e tangoto at mei heni. Kai tuku pē mua ki he tūki mua o e mau ni. Ke tauhi ki tua pe tauhi ke malu, koe whatongia ia, mai tangata i Palestine o Nesiasi. Te vere vai malanga kau tatau atu. Tā paha tau whasi.
Langa-langa bai. Ele no ai. O whakatapu ki he langi tau kakapa. Moe muniwalu o kune awhia I roto tatau. Tuke whakatulou. Kino lau maari e. O kutolu hono hua whaka o kutahape. Lau maari e. Moe tamai, moe alo, o kune awhia I whatau roto ngā. O ko whakatapu atu te koe tahi ne wha, maala. Whakatulou te kere eiki, o Fetu'upongipongi, o tau te fuai, te whai ho tau whatongia, tuku whakaholo. Moe manatu ofa, ki hapekia ka kutau o whaanga. Ko whakatapu heni, te tangata eik Palestini, o e Tokaikolo ia kalaisi. Whai whetau Nesiasi Kolo. Umaa no waifi, o kune tek tau toro. O ko whakatapu heni, ke tangata eiki, whai whetau sea, o e wahenga Australia, whai whetau, o tuhiwa Mapapalangi, moe waifi, moe luto whare koe. O kau whakatapu heni, ke whai whakau sea, o e wahenga, wawau, ka koe lolo ahlai walu, Miriami Paterisi, Mapapalangi, mo kare laini, kau maana loto whale. O kau whakatapu heni ki sekeritai lahi, o Tokaikolo ia kalaisi I sene. Sikot Latu, kalaini mo na whale. Tumuana ke kāpui, ke tala mo kāpui ke hasa. Whai whakau katoa pe, o kunau I heni. Mo kau se tuaka, mo kau tīkoni, mo kau taki o ngahi kalasi. O Fetu'upongipongi. Nā whai pia tōta, ko haka masiwa ilo. O ko kore atu. Lele noa ke uhufanga atu. I he lotu lelei na hifo mai moe alo. Ke whakawa ki haptai au sia. O ko whakatulou. Tulou. Kai whai hoku whatongia. Isa. Ke whai hoku whatongia hoku ofaanga. Hoku ofaanga mamae. He kuia e whanau tama. Tau mai ana toko tahape. Pene ongo ku whurau hola. Ai tau kete. Moe o tō whiwhine. Ke
tuku mai au. Whawhetai, na iai pe hoku tala mi ngata whale. Ko sisu ko makatu, ke whakamalu ki a te au. Ke unonga ai he hamiri miri mo e uhoha. Ke unonga ai he ta awa mnofu taimi. I hamatangi tō, pe ko hamatangi lapa. He ku mata mata au, ai whanonga anga. Nene noa, o whate sinoni ke sinona. Ko pia koe hao hao, me koro kakala. Te ua awea pe au, i he afo e te au. He takai ke te he ratu au ke roto whanua. Nā ku ngata pe au he afo e te au. He nā ku ilo koe afo maa whanga. Ko hinga e ho ratai. Koe afo, neo na te au, kana e nā wea ki au. Mo ngahi moko puna mo tuku mai. Ke ulele mai moia he ahoni. Ke whaka mole mole matangana ngali. Ko la ngai mamahi. Ha manatu ki fofonga e tau ke te. Kai o maa ngā tuwhi whine. Ko pule ko miti tahiwa. Ke whaka ngata ngata o tu whie mai. Nea mo kai ki heni. Si whana wa futa pu. Kau ki heni o nao lau maali e. Me he aho na hiki ai a Sekona. Whawhetai heri kia Paula Moimoi. Mo na whai hoa ma alahi. He o atu ai ngahi ata kotoa pe. Ke mamata mai ki ai. Si whana wa futa pu. O ko i heni. Mo e whana o atawaki. Ke whakabahino kia te koe lere noa. Tai ne whahu. Opu kei lo loto pe o wha. Pea ne ango e kutu utaha. Ka kai hono lea. Ko sisu ko makatu. Pea ko kutu mo ia. Fefe ka atu. Tatawa i fea pe o guanga fefe. Hina langa ho mawhale i maka. Pea ku pehe e ku loto lahi e ahoni. Ke utu he hao haonga. Oi kakai. Nesiasi. Ke talai. E ku ofa. Mo ku vai haka. Mo ku ose o singa. Kai te tuku hame. Tai ne whao. Kai ka hame ai. Koe ngahi o tu wao koe ni. Whamore more ala. Na ke o musia. Koe hala ko toa pe heni. Me hopa ago kapten kuki o au. Ke ki vai ko tolo pona. Please, cut. Te ke Kosi fai te ria. Ko kalo lai nena. Ko e teki mo kalo lai ne. Kosi mo maua. O ku pehe e ba o wha mau. Whawhetai e? Whawhetai kalo lai ne. Pena aku lotu. Ke eiki. Ke ome viriampa te lisi. Mi mawak. Ke matu whakataha e ahon. Pa e ahon ni. Piki whaiteria koe wha. Kosi akaro. Kosi au. O ki heno no tunga ane mono tuko. Koe ai tahi ne wha more more ala. Na ko si ahon ni ma. Kosi tawari pe koe. Ko whatapureka e. Ke whawhawhunga. Ai whanga mo puna katoa. O Sekona Mapapalangi. Au ofa mo whawhungafa. Ka ke hea mo ua. O ka ke te hame ma. Mo o ne rea dai whai e Fetu'upongipongi anina. Alu ki olongo ke soti aka. Ke omi hamea whatatau aki ho whaka ofa. Koe ni peki kuku. Ko lele mai mo ia e ahon. Ke whawhawhungai aki. Leo ko ose whanau. Peka mata patelisi. Te kei nofo pēho loto whare. Pa kua ki toenga. Keu nofo mo ia. Ko ia te ne whako ofarai. Kau ki wakai ange kia lere noa. Lere noa. Pea ua li leho hingoa. Ko ofarai hea ko fofunga. Ko ngā wena koe kia mea ia maku lere noa. Ke whakafotu ngā tu aki. Ai whatongia. Si whanau tamako eni. Mo ngahi moko puna ofa anga.
o Sekona. Mea Fuatapu Junior, o mai ka pula. Keke to ia mea tuku. Kuma ofa tu malo. Ho ofa. Mo tauhi ko fai ka te au mo whanau. Mau ngari fe fine. Mau ngari tangata. Pe mau tu e haanga. Ko ia kotoanga. A feita ralo fituona. Tu beka te kisame la loto ko ni. Fa ake ko una loto. Kai pe hata ma vai. Peta alu he malo ke malo. Ye va lo fu ma fa ngai sami. Esi hawa mo hoste. Kono i kai whaka ofa ho ngahi nofo anga. O ku hoi ho lau maari e. O ku ne pōngia. He fie maua ngahi nofo anga si hova. Ko hongu rotani mo kakanoni. Mere noa kuna tangi kia o tua mo ui. Seuke. Ko mau whare ai heki manu puna. Mo e peke peka hano punu. Pea ko ne tuku ki ai. Kono whanga ngā. O ofi. Ki o ori ta whei lau anga. O pēn whaka am ke awe so whanga ngā. E maa vai mo Sekona o tuku atu. Ke ngahi ori ta whei lau anga o Sihova. Manua i ara koe tangata. O ku nofo i hawhale. Muna whai ai pēa whakamaro ke te koe. Manua i ara. Kau tau tangata o nau loto aki ai ngahi hala. Nau ngahi a te rea tangi kampunga matawai. Pe aku ufi a e uha mua. Aki ha ngahi tāpu aki. Tu pake ngata he. Na alo si kumala ngani ne noa. Kau oparaha te Fetu'una. Koe ki to ia halea ko ua. Ko ku osi ngā ena. Ke whai aki. Si au ngā whawhatongi a. Tua ofa e ki atu. Whawheta i e o ka anga. Whawheta i la lana. Whawheta i e tau mapa ngungu. Whawheta i e whangapuru mokau. Whawheta i e ngahi kato teu. O kune hanga pio tala mai e fōtunga ha o fōtu mai e aho ni. Langa mai. Fetu'upongipongi e kita. Tau alu pehe apine ko fu api maa oni. Malo fetu'upongipongi. Fetu'upongipongi fika uluaki e ku osi. Fetu'upongipongi fika uai. Whawheta. Tala pe aho. Pamono ngai fetu'u. Kau whai atu ha whakamalo. Whakamalo lahi atu e o wha fetu'upongipongi. Pea ku lava pe ke tala e rere noa. Ai ofa o ku ke whai he whiawhini. O ku ke ofa o tau ki he. Lagi lau. Pau ke toi hanga o hake pa mororo whonua. Ko ke omi e a mata, pea mohema, e ke fotu mai aki he ahoni. Pea ko o fotu mai pe hane koe lau. Koe sinoni ina. Whawheta. O ku tau taha pehe ni ko kalaisi. O hage koe na ke lawe ke ane nai. O unga ki ai e whangamoko puna o Sekona. He koe potu pea ki tau totonu ke tau unga ki ai he ngahi aho koe ni. Pea whai ai e tau whai whatongi ai. Talai ho tau uhinga. He ka tau ka tō ki tua. E ngiru puka mea hoko. Sai pe e tau unga ki a Sihova. Koe mea pea dai mo ui aki e Sekona. Ka koe uhinga pea tau whai whatongia he aho ni. Ke teke langi e toko taha koea. Nai tala mai e Sekona ke teke. Koe aho nia. Ka koe whakamalo lahi atu ki a te koe Fetu'upongipongi. Hala tonga lewa. Ne ke ngata pe koe pai nika ke ako pake ki tataka motonga ke whaka hino i koe. Nalo. Pea koe a koe ahoni. Ko fia ho whai whatongia. Tala atu e ofa. Pea mei he kolo kakala. Mai ko tolo pona. Tataka motonga ia. Koe kolo be ia. E kuiai ai wha e mo tamai. Pea koe a ko whakamalo lahi atu ka kumotonu.
Aloe o whatamai. Aloe o whakui. Aloe whai o skia krenga whatunia. Tuku peke ai o tua pe langi pa hoi Kolo lia. Koho o mou teu. O ko uloto alele noa ke whakailonga i ta whaaki kotoa pe. Ko e teu ai whanau pa mo whangamokopuna o Sekona. Tau hia ki tua. Ko e whatongi ai pa mai whako e ahoni. Malo. E vere mai maranga kau tatau atu. Pataki tau hien. Ai whatongi a koe ni pa mai whahu. Ai hoko mai ai whatongi a hoko he api taimi. Whanau, te motu mai. Whanau motu mai. Sai fo ke tau whahu ko he ahoni. Ko e whahu ia ko whataware pe ia. Te o te mou pehe te mou hala. He ko e whahu tuku pe ke tong whai pe hono whai la pe ona i hono taimi pe ona. Ko se o lai di.
Tulong mahafanga. Ay whakakata at whatungi. Hindi whakamoi ala. Koe ngā mokutuna na whakaotu atu. Ke whaikai hawhai te lia. Mahalo. Tunat whataki. Tatang fasolang ispukai na be tanak yan be nagbe be Kosi. Ele falo ko fuata puchi ya ina ko ofe fin lahi na tawaki fa mo le ala wa ke te fie ma o ke tu mai hava o hena malo fa ko so ko pe tiena malo pe ko ofa he ulo puata ko so ko pe ko te firma o ke foki malo ulo ki le to kaya ngata ko no hingoa ko ofa anga to o ile va hena fahu Tamaya ko yata ifaya falala no malo fa ko foi lo se na family fa pa ko loto ko na tu ko halai uru ki alma ki afli malo naka leo o fa nga na Sekona fa to Paula Ouau tu malo e faho o sonia ina e tal caso sonia que pequia Sekona me to fai no loto confirmao que algo un poco Fere ai wiki Australia malo Malo sonia la vanile mo fatomia tomorrow you call John malo fa o fine nata mo pula nata o Sekona Mapapalangi ya kwa kufuatilia kiai kile ya ile bana maroli bagi semua ke Oke, mau uang tadi mau ke fahu malo tahu apa sih ada halila kalau kita tahu ada lagi malo kalau lain
Mai pen. Ai fa de la fa ilong ki la fa. Tere. Ai be bahai ko eh. Tere ka kam. Ai ha to malera. Kai, udah ba to ngare ba hana. Ta ko to ka dia. Ko Ako dia pe mo. Om. Malo, fatulot ke matangan. Ini kan sini. Kemudian di balangan Palestina. Bahu, kalau boleh, saya lo ngai pe. Kita pe buat urusan. Mẹ ông mang đi phá hù cho mấy phá phải nhà của tôi đây là hai mươi phép vàng mà rồi ta cho chú xìa sai và mà rồi anh sẽ tụ cùng con Kemudian buat akon. Dan tu si keke mo uwa. Ko ai keke wito mo uwi biar mungkin mo uwi. Kalau malo at pising ngau ko ya ase ko na. Kalau malo at ko me ay na fili ko lawin no. Kalau malo at ipa mo puna, kalau malo at kay patuya o siya fili. Ini dia bangga kata rumah. Malu. Deu. No. Amai ho fo na, amai ho le ona. Yes.
Whawheta i e kokaanga. Whawheta i lalani. Whawheta i e nahia papalangi. Whawheta i e nahi kato whakobo. Whawheta i e tauma. Whawheta i ngau. Ke wilo e nau whiawhia, whanono e nau lau. He nofo langi ia a lofi o hau. Whatapu ke a whio a lau maare maare uni o ta luta loto ngā. Whatapu ke hamatapule, vai whiwheka whatongia ki Fetu'upongipongi, e ka maa hamatapule. Whatapu ke whahou, whatapu ka te kole le noa, ka maa alofi eiki o a koeni. Ka tā moa ki kato kakala o Fetu'upongipongi, ke whaiha whakahoko e whatongia ki tamasiko Sekona Mapapalangi. Kia ko kore whamoremore nā kuanga o paki halo te rie he hoa koe ni. Ka koe whoto e aho ni koe whoto eiki ia. Pea koe whoto mahu inga he koe whoto a Nesiasi Tokaikolo ia kalaisi. Pane o tua a e sino ka au eiki e whekao he aho koe ni. O ko kore pe ke tuku moa ke whaiha manatu merie ke historia o e apko enu. Pena iai hono kakai, pena iai hono kau tangata, ai apko Fetu'upongipongi. O ku langa ik manatu, o ko tangata toka ua, nai whaikai ai whaka te tua ai Nesiasi I he kamata anga. Ko tangata eiki, o e ahko ia ko risato e whoki le mani, pia mo te vita, tanke tatau mapapalangi. Ko e hongo tangata eiki ia, nai oange ki ai e senturi koloi, ai whatongia o toa ngai o ki whiawhi anga Tokaikolo ia kakaisi o e ahko ia. Pea ko I alofi ia e o tangata eiki. Ka aku kei ngangatu mai ai taau o te rita mapapalangi o a mai ke ahko ia. Nea no whanga te hono tau kete ko se misma papalangi. Nai peheni hona whaunga. Nā nau nofo pe I e tafu I e taimi whaia e ngā ue e Nesiasi. He aha ko toa pe mo taimi ko toa pe. Nē kai ko ha mea who'ou ia ke apko Fetu'upongipongi. He ko tala ia a pini ko pau pe ke aha mapapalangi ia I he peito. Pea aku kei hao pe o au mai ki ako I. Ka koe whakakolo a. Whai e tuku mahapu pea tuku e tau a te ita mapapalangi. Hoko mai ke Nesiasi Kolo ko whanau tama ia a Fetu'upongipongi. Ko ia ia Palestino e ako I. Pea hoko mai lewa ai whoha o te ita mapapalangi ko o tuiwa mapapalangi. O tō whohe o kune ke I he apko Fetu'upongipongi ko whai whekao sea ia o e ako e. Pea au pehe ai tala noa lele noa mo manatu merie. Pe koe koe whotu ia he aho ni koe mea who'ou. Pe koe kau tangata na nau I apko e ni na nau tō tau. Whake mea katoa pe ko hiko Fetu'upongipongi. Pea au mau loto la, pea au mau ngo. Sisi o mau iwi, mo mau whatongia. Kai whewhe koe whanau pe, o mau iheni ai. Koe whahai pe ai honga ia, ai Nesiasi Tokaikolo ia kalaisi, whawhonga ia te tangata I Palestini. Whai whekao seaga, maase keitari, o whawhonua, ai whie piki hama. Whai manawa mo koe tahine whahu. Whamore pe nā kuikai ke peunga ai whotu. Ka hange koe rea nā whai ku eiki e whotu ia he koe whotu ia ai sino kalaisi. Pea o ko whawheta o ku kei I tuu ai whamili mapapalangi he ako ni. Pea nge ko klau o ku whatoka tea. He kuikai ke nau I peito pe ka kunau toi loto whale. Ko lot lele ia nai tuku lau mea mai he kau tangata I ki toi pe fuitoko taha
I he kautau te hina ko Sekona Mapapalangi. I pia tau whawheta. Mo whamalo he ku lau kawai ai ap ko Fetu'upongipongi. Toi pia tangata e ke taha i he kautau te hina ko ni. Pia ko tui. Ko e toi ngā whamiri mo e whanau mo e whamamo puna. Na wako ngā ue. O kui kai ko peito pe kautoi kau mo roto whare i he ngā ue ai kakai o roto mo oni. Ka pehea e whafotunga ka moe, e whatu i haua koe ni, koe kaha mea mao pe aku, wale hoku mo tu o ke whamatala. Ka koe hau pe aku e tala noa manatu ne rie ki he kautanga tā. He pikai ko talai hanga mai e ni, pe koe tala noa hange koe lau koe tala noa mo mea nei kai ke te sio ai. Koe lea ata i ki puni motoa koe nina e tupo hake pe, I he whare koe ni o sio, I he mea kotoa o kou whamatalai. Pea kou fia ke whawheta, I mo whahau ko atu ki ngā ue sisi mo vai, I ka kore pe, neongo pe koe ha, whamore iau. Koe ngata pe ia e whotu a kakakala, mo e whoaki o whai I hoa koe ni, leo mai malanga ka tatau atu. Le noa whamore ka, lava lewa whatongia, o ku tewe fina mātua ke whae nau ki hiwa whakaloto alahe pe ke whahu. Whae koe hiwa ka ko hiwa pe ke whahu. Whamore. Whe tainu ke pehe ke whae, ka whae lewa, ka mau whae lewa. Kua mai. Fetu'upongipongi. Toko keu malmalu atu I tala whaki na ku kamata ake a wheo iwe a honi. Kai ata ke whai atu whakamalo. Oku hounga ai ofa, oku whai he kaina eiki. Ke sino tua o e tamai koe. Pea leo o ngahi kakala ko ke whakalau. Tā mai e Sekona. Ko tuku kotoa pe ia ki mui. Kau ka kapa atu ke mea nei ala ia ka laisi a te au. Pea koe uhinga ia e kuikuna. Whakahoko atu ai whakamalo ai whahupe ke whamiri. Ke tangata e ki Palestini. Whai whekau sea. Whai whekau sekretari. Kau whai whekau e ngahi Nesiasi. Kai tau te whito e ngahi whaamiri, toko me he ango ai ofa kuna whai te ako koe ni. Koe nau whie piki uma, ki he taha ho nau kau ngā whanonga, ko tō tau he whanonga taiki. Watu ai loto whakamalo la, pia tau ange mo sihoma, ke ne toi whakawhonu mai ngahi aina meka kotoa pe. Nai whai ai ha tōno no e ngai whaamiri o Nesiasi I he putu masima koe. Tuku kia sātai, ke ne whakakakato, pia ne hanga whakaaku, ha tōno no e whaamiri, I he funga waka o e lotu. Ke whaamiri tai I loa, koe whaamiri, ko maupore ko toa pe koe mo uia kalaisi. Ko ia mea ke whai kia I piki. Whakamalo lahi atu. Pea whakamalo ai ofa
Moi ofa pe he ango ko fai. Whakaha ia he ahoni. Kau kai koe ahoni pe ku mo tōtu ua mai ai. Tālu pa mei he kamata anga. O tuku e fora ma on e o tua. Pa moi ofa e ngā family. O kuatu ai whakamalo loto honga ia kia te kumoto. E verewa malanga tau tataua. Koe whatongia koe no kutuku I loto. O kore atu ki he whanau, tataki, mo mai o tufa atu e whangati ko ngā tupenu ko ni ki he ngahi ki he alofi. Ka mo ki mo tonu ko toa pe kai ngā ofa ku mo. Tuko mo taimi ka mo langa mai ki he. Ke tau whakamana tua whaka osi o e pekia ai ta mai koe ni. Whanau, mo hako tufa atu ai whangati mea ko ni pa mo kore. Koe koloa koe ni, kakai e koloa koe ni, ave ia pa mai te hina o pekia. Kamalo action. Kata mo ngawe mai e ape tai. Lalo, taimien yo kaifono ko o ku kaifono I aginauto I alofi pe taimien.
Whawheta i he lalanga. Whawheta i kokaanga. Whawheta i he ngahi mea papalangi. Whawheta i he ngahi kata whakamokomoko. Whawheta i he tau keke. Whawheta i he Mawini. Whawheta i ngawa. Ele noa, o kore peke upanga, pia taku moa mo e paho, ka mo e alofi. Kai whaata mai te mua ke u whautu atu ke he. He kola he pu ia e whamiri, ka kui kai ke toi lawa o whai hara ta lutu ki lalo upanga e whangatako. Ko more ai kakai na mau whapalala. O kuto e bea e apiona koe makalau. Teu whawhetai o blau mari e ki o tua mata. Ha pahinga whakaukaua o pahinga whotutu whotu. O kune whai, maho tau whamiri, ka Nesiasi. I he mea whaeiki o e tangata koe, ko Sekona Mapapalangi, o tau lawe konua i he kapuai. Ele noa, koe mau i heni ke whai beha whakahiki o tua. O kai koe mau i heni koe o me Maumau. Ka koe mau i heni pe ke whai hea whakahiki o tua. I kuna ko whai e kalaisi, mā ki tau tolu. I he sino o e tangata eiki ko pekia. Koe si whanau bea mo e whakamoko puna o siua, ka mawā, bea mo e kainga me liua. Ko mau i he nive ke whai ai whatongia. Pea koe maua o mai pea mahino ka te mautoro. Ta koa koe whuatutu ia e ki ke whakatahatahi a hono whamiri ke teke bea hono langi o taingata. Pea oku haka ai ho maulau mari e o taingata. Te koe uhi e mau ilo. Nei kai ki toi aha me a mahu inga ka i he tamai o eiki koe ni he te whatotola a ka koe eiki pe Kosi sukalasi. Ka kou tui o ku awehe o tua e toko taha. Ka kiai e futa puaki. Ko lilingi he o tua i ho tau loto loto. Pea tui ko tā puaki au pinangalo ai o tua ke mau. Pea mau he tahi ne whahu. Pea mau he siasi. Pea pehe foki ki he whamiri. Pea kumau lau monu ai mo lau tā puaki. Pena e tu unga i he ha. Kai koe whamiri ni o kui kai ke iloa ia he mala e ako. Pea kui kai ke iloa ia i ha whahinga mala e. Kai whakawhetai he koe whamiri masiwa penia koe whamiri tua. Kana e tu unga e ha he whakatokanga e mai. He eki ai ki whamiri.
Ka kolongo tua e fio tau whai. Na e pule mai e tai hamai ki ho tau loto pale. O ne awea e toko tahako e ni. Ko uhi ke whawhawhiao ki he hau. Ka mau whawhetae ai mo whakamalo ki he eki. Ko uhi. Ko e whotutu o whai he eki. Tuunga ia o kumau i he niai he ahaponi. Kai ki aha me ai ai mo ua. Ka koe uhi koe mau i he ni. Tahi ne wha. Ka pehe kia ki mo tolu whanoko tolu. Nā kai ki tūtu uni hame. Ke ilo ia te ki matolu. Ka ko karaisi pe. Aia koe nai kaluse. Ka koe mau i he ni. Koe mau loa pe ho mau koko. Ke whakahipi hiki i pe. A karaisi. Ke pai ke toi ai ha me amahu inga ia. Ka ko karaisi pe. He ko uhi koe whanonga ko whai he tamai o eki. E whakatau mua peki i tani. Ka pehe moi whanonga o tau whai i taimi. Ku tala mai koe hala pe ia. Ko ia pe ai mo oni, ko ia e mo ui. Ko sisu karaisi pe. Pau tau whawheta ia i mo whakamalo i he aho. Ko ki patongi a hono hoko le renoa. Ka hili e koe ka taki whakamole mole pe. Se maurele mei liwa. Ka koe uhi po pure anga ia he me aia he COVID-19. Ka kai ke iai ha afi me he mo unga afi. Ko unga ke ngawe a ke whaho i he uru o e whine mātu a koe. Kai kehe e whaho ko i ki whine mātu a nene o kunau ke o atu pe mua ke whai ha o pule. Fua loa e nofo ia he ako e te au. Fua loa e nofo ia ki tataka motonga. Ka fua loa e nofo Australia. Ka ke whakailonga i mua tukere Kosi ia. Mai hakilipa. Ka ilonga i e hala ki niwa. Ko uhi ke nau ilo e hala ki niwa. Ko ia ai ko tu a o whaatu e renoa. Ko ia pelea. Malo. Tufu mokale. Tuku ke whakamalu atu hinga hi tau whatapu kotoa pe kua whaku. Ai atu ha whakamalo. Te mihe tahi ni whahu. Oku watu e whakamalo la. Te tāpea ngāri pēpea mo e Fetu'una. Tufu mokale. Ke hanga omi kotoa e whamiri. Ke owa na a ilonga. A tono no hata. Ke oku tala pe koe mai asi. Koe whatongia ia e lahi. Pe aku tūmu ai e fia. Tupu ai e maa whana. Ke oku alo e manatu. Ke tau te hinga koe. Pe te ria na aku pole pe te wikia. He koe hao whangani o ku naula vei. Ai fua whatongia. Ai tau te hina koe. Pe ako whakamalo lahi atu. Whakamalo atu he fua whatongia poto mo whai. O kai ke mo whai ke wiki hata. Ka mo whai koe uhi koe ofa ki whai toka. Pe ako whakamalo lahi atu. Whakamalo e tauhi o tua. Malo e tauhi. Ai me lino mo se ofani a whamiri. Te tā koe. Koe vai lahi ko hakea he pōni. Whahu. Koe whatongia koe ni, koe whatongia ia. O ki nau tolu, o ku whai te riha ai Fetu'una. Pea tuku ke tala he pōni a ho whai te riha. Hei kai ke rewa e ku maranga, ka te tukuange ki he taine whahu. Me hake taine whahu, koe haha mea koe fie mau he whai whatongia. Ai mātua tuani, ke he pe, ke nau kau he lau, ke nau kau, lau he kau, he pōmoe.
Tahini fa. Oh, batas mai tu kai. Koe pangai e. Ko whakailonga. Pea tuku mua ke uhanga o hua lela atu aki whanau. Koe tau nofo murini, tai iai pe mea mauhono nima. Kai awe manatu ke whakatonga, koe aho peheni, koe aho ia whahu ata pe. Whai teri hapea pe me he kamata wa uke ene os. Kai iaha mea ia ai whahu totonge toi more he ahoni. Koe uhinga ia, na ane kamata ia ia wheohio e ahoni. O ku mau e me ai, ai ni maa, ai whanau mo whangamaka puna he ahoni. Pea lawa pe ke puri ai, ai tu unga to tonu o tonga. Ka ihe ahoni ku mau mata pa mau sio ki ai whanau, koe ofa, o ku totongi a ki pe ofa. O hange ko ia ko whakalea e tufu mo kare. Lai whai e kalaisi e kolosi, ufi aki e tauanga hala kotoa pe. Whakabaro atu e whai whatongi a poto. Pea tuku ke ai otuai langi mo e kolori aka tau puri pe ki mui. Lewa e malanga kau ta tau atu. Koe whatongi a koe ni. O ku tuku koe ni iho tau hao whanga. O ko kore atu. Tō mai hatoko ua pia mehena, whanau, o whai ange whatongia koe. Ko os whakata he whahu ia, os tō e whahu ia ni, e mea ko me fie ma'u, ka ko fie ma'. Ko i keke kotoa he iheni, tau hia ki peito ki whatongia o whai mai hoko mai anai. Kataki, osi ko ia ko kolat pa whahi ka katoa alofi pe, whakakakato e alofi koe ni, koe mau, whakakakato, pia moe mau kawa. Kataki whanau, mo ngau e mai ki ai. Thank you.
pe mau ke tupa kakake. Kena ke tainga tua. Mau e alofi. Sai whanau. Ko toenga nai kato koe ni. Nau tolu ofa mai me hena. Tufa ke kakato kotoa. Atu pa mo nau puru puru. Katoa ati nau tolu koe nau tau mai me nui. Kora kakato atu. Kora malo atu. Ko mea mai. Ke tau keo. Mole atu, koe whakaau sene tau whatongia koe i he pangai. Ka taki atu, ka toko ua, ka naki koto a mea koe ni, ka kai moe a mea ke tafu. Vale? Mamalo atu. O kore atu pe ni taipi koi tulo atu pe kai noa ka putu. Kai tulo pe tahi de pahu. Kai atatua ke si hopate pile matu an. Kono minga ke fai ke haupule fai deri hakoi. Ia nau tolu, ke whakahai pe nau ofa, ke nau tamai, nau roto pe ke hau pe ke whai te riha pe koe koe kore pe au ia, whakaino ngai pe hala ki niwa, ulahi e nau lau noa, ke kai ke whie niwa. Maululu mai pe, maululu mai ki mua. Kamata pe me lai ta. Kamata pe me asere tute. Siu. Tahine whahu, ni ongo kua hiki atu e tahine kopo uriwa ati. Ka puloto vene whanau ke whakairo ngai pe. Ai nau whae he aho o ene taha.
Ko e waina whaiwhekau. Te re tu te tau atai nai. Kau kai ke ilo pena e o si poaki ka tu pō malu pō me i kai. Ke hunga ke mahino ku ngofua me i no muka ke kosi hono hau pe i kai. Tahine whahu, ke kosi e koe ke poko. Kono hinga he tupu pe ia, ko hinga toki alu ia mari ko o si poko. Sai pe toki ai beiri pe ia. Sai pe kurante kai uroi. Kapal dah kai ke meh hamba e ko arka feto ye tahi de ko kita toria. So Maria kira wela. Tahu. Kosi pe ko he tope. Iya, Kolo apa ke ilo mahala kiriwa. Dia Filistena. Kolo apa fahu ke, kolo apa ke ase hala kiriwa. Tahi de fahu. Koe osia e fine matu a. Ka koe uhi. Koe si tuo nga, koe whanga tuo nga ale. Uke lawe i pe ko ku whanga whatapu ka kai ke to iai hanau lo uru. O kai koe uhi ngai a kulahi e kupu i. Pepe a. Ka koe uhi pe ko tui koe kakai i ofa mali pe. Ka koe koe si tuunga fine matu a koe ni. Koe na whafofonga i atu. Ai ngahi koto te hina o i bekia, koe na whanau, ka pehe ki he whangatonga ale o fine matu a ko e ni. Koe na whafofonga i atu ki nga tolu. Ka popole pe whalahe, kai ke na ilo na tolu ko whea niua. O loa pe ke whahino hino ke te haki hala ke nau ilo te tuu koia. O whai.
pahu. O ki toko taha pesi o pe fine o se oneleka. Ka kōkore pe tahi le pahu. E kau atu pe mo ia ia hono whakailonga i. Ai alu koki ua. He ko ngā he mo ua beia he pai whekau. He pakine ilo e ai au mea Fetu'upongipongi. Malo pito lepa. Ele no ko tinga tai ti patonia ai family. Pa ko le fe ke pai de hati manatu meri e ke Sekona. Ko tu ula he tai mi na no ko ai da mo tanga ta eki. Pe a ko ula ula he tani ko ai pahu. Pa ko os pa malere e tau futu. Pa tau panongo ke ngahi pa matala oi nofo ai tangata eki ki eki. Ka ko whai beha ki talanoa beke mawai e tawori. Ko manofo atu mo e tangata eki, whai beha tala mai he tangata eki. E tu pō ko whakaukau ke toi maari. Kau tala age. Ko hae pahi a whakaukau whakawale ko ia. Ta mai he tangata eki. I kai ko whakaukau beke o mai hataha ke tokoni ka koe he tau nofo. Wako tangi he tangata eki. Iyo, ko hai ia, ko hai e whewhine ko ke loto ki ai. Pea tala mai ko he tangata eki ai. Ai ki whewhine whaka ofo ofa utokanti ai ko talani. Tangata eki. Wha more more. Ko whe mau hataha ke hao tokoni ka au he kukulu e pereti whaka mau pare. Ko whe mau hataha ke hao kai e tau pereti. Kata mai he tangata eki, kufanga pe whata kufa. Kata mai tangata eki, he kuke pehe ko hahosi. E da ko talange, i kai tangata eki. Ko uhi ngā pe aku, he mea. O te kai ke taimia. Pea ko whe ko tala mai he. Pea ko vale pe ko whakalea mai toko taha. Ke mea, ke ai mua ke mari moho tangata eki. Patangi. Koi pango, ko whakapuakai ko osinga ngana honau nifo. Pea ko tari peke toi tupu fo o ai nifo. E whakapuakai ko whanga e whakataku. Pai ate manofo ta mai he tangata eki. Hako e pehe te umari whakaku ko talangi. Tari pe, ta lotu pe. Ko toko taha pe e hu mai ko ta loto whare. O ne tala mai, ko ne hau ke mari mo koe. Ta tui ko toko taha ia omi he eki. Ko ta mai tangata eki, ko e tari e ni ka fuoloa. Ko tari, ta lotu pe mo tari, e iai pe aho ko. Kai ke, ko ui mai a si hovaia. Pa ko tui, na ta tari pe tangata eki, ki he aho ia, o ku ui ai a rangi, ko uhi, pe tānaki tu unga ia ki he rangi. Pa ko ate ku ofalahi ka te ki motoru, e whātawang ke whai tāpe kina ki motoru he eki. I pononga ku tau whai taimi o hiki te liki o whai ki he wani tua whai. Whamalo atu, tuku mukale, ai whai whatongia. E whamalo atu manatu merie. Ko
Ko mea para ko whātua ngai, e alofi. Pena ki whakangatua tuia, ki he alofi, e kaukai whono. Pea ki e lau pē, e koe mau mau. Ai ke, ka wako me iai. Ko ai e whatongia e whahu, ke hu i he hoa koe ni. Kore te whakatulo atu he, te moi hawhanga e ki. Whao. Niwa ena niwa. Ka tau moi ha a whakolo a koe. O whaka inasi aki, ke tamai he wani. O ke mea mai. O whakalangi lotu se me. Ui ngā pe koe hā, koe ofa ata ape. Ta whakamalo ia e ofa, ko whai he whamiri koe. Lele noa, kai te wamanaki, pe atu unga nai he hā, ai mea mai ai whahu. O whakautu atu si oto poko i whare masiva. Toki ilo, ta koe hau pea niwa, ono fo he niwa. Pea ko tuku hau kututuanga ka wā, pa moe afu e te au ki ta whaaki. Ko kulele mai hoku niwa. Mo mea te taine whaho. Kai ki aha lea e whiunga pa moe aho koe. Ko tōtua, pea ope atu ai ofa. Pea hange ko te mā, ko asisi te masiva. Ai whakawhetai, o ku kei tū pea siowa, o tau ka moi whai. Ko mā whana noa pēnia o e aho, ki whai atu aki a whakawhea ngai a koe, moa ki whatongia. Kuroto pe whahu, ki whakainasi, na e toki ilo hake pēo kui heni, ai moko puna hama meitanga. Pea koe nofo anga e whahu. Tauhi atu ia mai moko puna hono meitanga ko veisinia. O tuio kune heni. Pea koe ki maa whana makehe o whai. Pea whakamalo ata e whakalangi. Ka pau ki hena sonia. Pea whakamore o mea mai kilotoni. O kuloto pea e whahu lele noa. Kene whakatekiteki a sonia. Moe whakamalo. Ko takotahai na whai e tauhi. Whakamalo lahi atu. Ai ofa e whine mui koenu. Te monia e lau, si peka e a sonia. Koe maa whana e a koeni. Koe si peka e a leleka. Ka ku maa whana e whahu. Ke whai peha whakalaulau noa. He koia na ne a koki. Ai kātoanga Maumau e a koeni. Pa kune loto ke whakaosi e koe a koeni. Ka keha mea ma. Ke mea mai peke malele. Ko te hopo mai e he pu waha wholau, mahau mai ki he ni, hala pakpaku ha mea. Koia. Mo laka ke o to hoi mai whala koe. Whari ki he. Aho ni a whahu, tuku mai ke upule au. He, mo ni a lau, uki hau koe ki a te au pa te upule au. Toho mai whala koe. Sonia. Mea, pastor Maria, pastor Lunga Maria tahape ai lai e jafi. Whakamalo ia te kaunangan ai ofa ko whai. Malo e ofa kau tuki o. Hands up, hands up, hands up.
koto. Ahoni, kokomi e kalea. Koe alunga he mariloa koe whakamongo Sonia. Koe pare o ngau e lelei. Koe toa Sonia he maho wanga he pare manga he ngau e utoi na iange. Sonia, wako ai ofa. Ke whango pua ka kato ko ke whai. Kawe ai. Tangata maua. Papa e katoke. Ke whatongia. Ko ke piki. Ko pua e. Tau ko ka iwa tua au ki ke koume niti. Ke whai ai a hamaui. Ke whai ai a tokolau i e eiki. Koi ai Sonia. Peka mea mau e pahu. Koe tau o runga pe ke whakalamia ni pe koe. Ke whatomia na ke kue pia. Koe pare o e kako pua. Sonia ko ke mātai au koe ni. Kumia Sonia hau mari. Koe lava. Lava whatomia e Sonia. Koe kuri me to Sonia ki wawau. Koe haru me to Sonia ki wawau. Ke whakapopa pe wawau ia. Puna pe wawau. Puna whamari ai wawau. Takato aki ai wawau. Malo. Malo lele noa. Sonia, o te puki mama, te unga mama Sonia. Sonia tebe ke hela koe wakapuna mama ata peia. Ina koe masani. Sai, whakamalo atu. Whakamalo atu, whakalangang. Whakamalo atu, whakahiki-hiki. Vai lahi. O ne lau pohoe. Ni waia. Koe a kāia. Whamalo atu taile wha, te ape he ka tōtoro to ape family, e ke siasi, i kōna tau whai he whiawhini. Whailonga ia ke tangata eiki, ne mpate a ki i lotu, e he ke family. E melewa mana ngā kau te tau wat, o iai. Whaka osi o tau ki whiohi koe ni, i e hoa whai whekau, koe family. Koe osi ku hoka atu ai Failotu. Ka kou whatu lo watu o takatai whai whekau sea, kau ki kule whakao sea lewa. Koe hoa whai whekau koni na e matapure mai me alofi ko ki ahani ngā we whai. Whai mahatau ki lot lo, whakao sea ki tau ki pōkarama koe. Mahalo ma Kolo ale lima. Tai tau te whalolo lahi ma whatongia. O toi mai mimu. O Kolo a ia. E Kolo ma inga mo ui. Kolo. Taulo. E kia mai ono i ka iea. Hoanga i ni whakao. Kiru ai mo pulea. E tāla e lang mo mafu a. E eiki o ke whio mai. Ko kaka o singa e. O e aho ko e ni. Ai mau ofa, no mau mana me vi. I he tamaru, ka koe ka e tangata, koe toko ua. Eiki, o koe ke puri e pe unga ke poponga ofa o e ahiona. E ngahi patongia o e aho ni, koe toome kato e masiwa. Hau mau kole ke ahiona. Ke ke whakawhono na ngahi ane me a. Kohi a koe ngahi patongia i e rotu, mo e whaami. Eiki, o ke whio man. Mau tete te ai langi o e ahiona le aho koe ni. Ia mōni te. E same. Ia mau whakawhita ia mea koto te. Oku mahu. Koe whina ngalo ia o e ahiona. Ke ahio mai eiki. Whakawhita isi. Hanga Paula lo ai ka aine kaho. Ke te whai ho mau whakalangi e aho koe. Whakawhita eiki ko ia koe matapule harere noa. He fua whatongia o e aho koe. Eiki o ke awhio mai isi kau. Whai whekau, ai tangata eiki Palestini ka umaasi o nohoa. He whaka
Tō tāpa aki e mai whatongia kotoke. Eiki o mau kore ka whiona ki ke whai tāpu e ki ngā hauta mai e ki ka hō whai whika. Kau si whai whika o sea, o se ne, ka mahono whamini. Kau e se kari ka e umaa, ai kau whaka orunga o tonga o kau o nuku i he whai kongi. Eiki o mau whakawhetai a ngā po ia ko umotua. Si whai whatongia i me a ua ki ke a honi. O ke a whioi po eiki ko lava e mau he a honi mo mau mai whatongia. Ki he whahamiri kau ngā tahi kau. Eiki a whio mai si miriami pateri si he ka maa karo, ka whana o eiki. Meongo koe maa vai, ka kupe ui a hoa tamai eiki. Kene aluatu ke alofi o langi, o whai honu. Ono ngā ue, ono ngā e whatongia. Kone mau ai pale. Hene ngā ue ko whai. Eiki a whio mai ka te mau tau kotoa pehi he maru e whare kone. O mau rogu ue eiki, omi ha tāpuaki, omi whakawhoi tui eiki. Kai ha mamatu koe a koe ke tau te au pēna ko. I longa si anga he au tonu mo hoku, ke kau kia ai rotu vai vai ni mau kore ka whiona. Ke whaka o rotu pehe a whiona. Koe mau kore ia, koe mau rotu, o ka peho alo, ko koko mai kaka mo ui. Amen. Täällä on Raano Kuulikunta, Lauri Hyvin, Laukohin Huokuiku, ja nyt se Lopun Alkamataisi, ja Kautokautinkin on, ja teillä on kanssa. Kaikki kun ei aukatti, kun ei peko niitä huoleltiin, missä joihin, pausilletaan Failotu mutta me vai ja Laavakoja, kolme kuukautta ja saattaa tulla ja kannattaa toimia ja kaikki siinä on paljon toivoa antikaa tuo paikalla ja hyvä tätä tutkia ennen Koe wholawhalahimi e kamata aki. Ai tau whiohi. Pea mo tau eiki i he whiawhini. Pa Moimoi mo meha ki olonga ke tau hiva. I he ni mangi au onongo fulu mā hiva o i himi. Ni maono hiva. Wakai ai ofalahi asi e tau tamai. A ene whakaha ki he kauanga hala. E ui pe tokua koe whanau ai o tua. Si e tau tamai a ene whakahaki e kauanga hala e ui pe toko koe whanau ai Tala he lau maari e o kumo oni pe. Ko tau whakamaa kua whai he tata. Ohi ehe eiki ki hono whamiri. Lau maari o kumo oni pe. Ko tau whakamaa Ko te ekiha ai mea te tauausia, kai lahi ai lelei o tau iloheni, o mauha ko ngā sii, o hono i misi.
o si kai hua noa ka whai e tau whe mata aki. Ha honoanga tonu o si o tae pūlou. Tōki liliwa iau o mau hono tatau. Ke tau lotu. E o tua mafi. Mo tae ngata. Mo alo ofa. O tua whai mesi. Mo ofa mo oni ai a Fiona. Ai a Fiona kua tuku taupe upe atu. Ko koe ai o tua pe taha. O tua koe nai o tua aki e palahame. Se kope pea pehe kia aisake. Nai o tua kia te koe mau whanga kui i mua. Pea whawheta i ho mau lau marie. Ko koe o ku mau kei ui. Ko koe a ho mau o tua. He o ku mau whewhaka mooni aki. Ka tuku ai a Fiona. Pea oku ikai au pito hatoe o tua ia. Ko oku iai, mo nae iai, pea mo kaha uai pe aho afio. O tua koe oku motu atu whau aho o mā oni. O tua koe oku tu taha aho o tae liliu. Pea koe o tua koe o tala e ho folofola. Ko ofa pe ai a Fiona. Whawheta iho maulau maarie, koe uhi koe mautoi au sia, a e fiafi whakakoloa koe ni. Koe whainga maarie ko toa pe o ku mau mau i he manawa o e mo ui, pia mau whewhaka mo oni aki, koe whoaki tai tūkua ia, whai e he o tua laui i tāniti. O ku mau whakawheta i atu e o tua mafi. Koe uhi, koe kei whiongo aki ai leo o e merino. Pea toka lingo aho o ofa i he loto whare o e whamiri pea Nesiasi. Pea mau whewhaka mo oni aki ki he tālau whai e he palofita ko sele mai a. Nā ke hāki a te ki mau tolu pea me he potu mama ona. O ke wholofola mai talatu o kua ofa i ki mau tolu, a ki ai ofa tae ngata. Mau whewha mo oni aki iho ao. Mau lea whakataha mo e talaloto whai he apostolo, ko e mau mo ui o makatu unga i he keresi a tātāpe ai a Fiona. I kai ke tupu ia miha mau ngahi ngā ue, he o ke toka awhio i ko mauanga tu kimu a ai whaapore. Kai whawhetai o ku hua mai, o ku whanoha ke mau pe aho o wha pe moho ngahi keresi. Ne hanga ufi e mau ngahi tō nou. Pea ke hanga o tāpoaki e mau vai, he kui kai te ke situ a mea te ki mau tolu. Pea ke kei hanga i whafonga o whai ho mau ofa i, o hoko a hope. E o tua au tau pea moki mau tolu, ke mau fufu ho mau matao hanga ki e kere. Kai tanga ki hake ai mataho mau lau marie, o pore he hiki whei lau mo e whakawhetai. He mau whakamooni koho o u o whau kai te mau auhai. Whawhetai atu e o tua mafi. Whakatoka marie pe e a Fiona. Ongo marie pe a e whiawhini. E o tua mafi.
Pea whonu ai ho mauloto he whakawheta i ki a Fiona. Whawhtai he whakalau maali e lelei a sino ha mai ka koe siasi a ho a Fio. Pea mau whawhtai e mau kau ha siasi ko hono ulu ko sisu kalaisi. Ko sisu kalaisi o kuke whai e whakau kaua o e lotu. Ko sisu kalaisi ko e mama kune whakamama a ki mau tolu e kakai a Fiona. Pea ko holau maari e maa oni o kune hanga o tataki ki mau tolu o whakatapui o whakatatau ki he whina ngalo ho a Fio. Whaftai ki a Fiona e o tua mafia kung lau maari e lelei e tangata eik Palestini o Nesiasi. Tu upea moe uri fohe e o tua mafia i ho sino ha mai i laloni ka Nesiasi. E o tua kauki kai ngalo ia te ki mau tolu koe tangata pe. Kai whakawhetai, mo whakawhetai ho mau lau maari e. O ku mau hu mo ui i he ao o tokai mananga. Hifo ho lau maari e ma oni o whawhare o se waniti. He kokoe nā ke ui, kokoe te ke whakakakato ai ui. O whakatatau ki he whinangalo ho a Fio. Tau mani o pūri ki ho fofonga. Ai where mo whafo e o tua maf. I ho sino ha mai ko siasi. I he ngai ako anga e siasi. I he whamiri pe mo whonua. E o tua maf. Whawheta i he koe o tua mau tauhiki ai. O ku whakatou katea hono ulunganga. Iau maulot ke whare o se wanit. O whakakakato ai pe ho whinangalo he ne mo ui. Koe uhi e o tua maf ke taki maari e. Ai siastapu a ho a Fio. Ke mau molo mui vae. He wholofola mo ui a ho a Fio. Whaftai ki a Fiona o kui kai toka maari a ho siasi. I kai ke puri ki ho fofonga. E o tua mafi a honi pe mohono houa. Hange koe whakarea ko mau whai. Nā ke ui o se waniti. Ai tangatai ki o siasi. Si Sekona Mapapalangi. E o tua maf. Pea ke hanga whakatutu o whakatatau ki o whina ngalo. He kamata anga nā tau iai pea moe a Fiona. Nā e pou au pea moe pou mama. Ai lau maari e maa oni o ke taki mo ke whakamalu he whiohi nā mau whai. Pea mau tuku ia ki ono tuku ngā malu. E o tua maf. Pea mau whata mai heni mo e ulumotu a. Ai whahu si 5 kau sea vava u. Kai uma aha 5 kau. Pea mo e ongo whamiri pea mo e siasi. Ke whai ha whakaapa tuku. Ha whakaosi. Ka koe whakaosi e lau maari e maa oni a ho a Fio. Whakaosi aki pe ki mau tolu ai mea e tūloa o tae ngata. Ai mea nane whakalau loto ki a i ka koho o wholofola. E o tua maf. He e wheriuriu aki e mamani koe ni. Tala pēa i pseri ki e kakai he pelu. Koho o wholofola tatau he ane a Fi. Tatau i he ahoni o whai pe o tae ngata pēa tae ngata. Mau whawhita i atu e o tua maf. He nonga pēa moe fie maari e. Mau whawhita i atu koe mama e a Fiona. E o tua nā ke hanga hulu aki. Nā ke hanga whakamama aki. Whawhita i atu koe hiko vai whakanonga. Whawhau ho lau maari e maa oni. Whakanonga ke loto 5 kau sea. E o tua maf. Kai umawa hai whewhe ka ai whahu. I sio siua pia pehe ki e whamiri pia mo siasi. Pia mau i heni e o tua maf. Ke whakawhetai mo whakawhetai. Mo whawhetai he mea kotoa pe. Ko ke whinangalo ke o mau tolu he whanonga o mau whai. Ei ki o mau hanga ki a Fiona. O hiko se waniti mo e wholofola. E o tua maf ke whakama opo aki a whamiri pia mo e siasi. E o tua koho wholofola. Koe koto maloi mo koto mo ui. Koe koto mama. Ko ke os whakatapui ho lau maari e maa oni. Ke whai aki ho mau whakamama. Whakailo hala whakatontonu. Ngā hi ai ki mau tolu ke mau Kosi. Ai maa oni ai a Fiona. Tūka mau tutuku e o tua maf.
Whaafare ho lau maari e ma oni ihe e maungahi mo uini. O maulotu mo tuka kato atu. Whio i o mau whai ke lang i ai aho a whio. Ke whaka a awai koe ki moa. Ka mau puri kotoa pe ki mui. Maulotu kore kotoa e ngai me ani. I he huafa ho alo ko sisu kalaisi. Ka koko e ho mau whaka mo ui. Amen. Wholofola e whamaupo aki ai whiohi o whai he whamiri pia Nesiasi i he hoa koe ni. To oia pia me tohi ai palofita ko Malakai. Wha o e wahe e ukamatalau pia me raki o e vesi ki he ne osi. Malakai wahe wha me ulu aki ki he ono o e konga ai au pehe ai hiki ai wholofola. He wakai, o ku hoko mai ai aho koe, o ku ne ulo hange hangoto umu. Pea ilo hange koe kaupau u, moe kau nofo he whai kovi, tēnā hoko koe vewe. Pea tutu ki nau tolu e he aho o ku hau, koe wholofola ia a Sihova sa pauti. Se uke e ikai tene tuku ki a te ki nau tolu, haka peha waa. Ka e hopo ai laa o i totonu ki a te ki mau tolu, o ku apasia ki hoku hingoa. Pea au ki ai hawhai to'o i ono ngahi huelo. Toki alu atu ki mau tolu, o hopo whano o hange koe whangapulu mui, me he a whawhanga. Pea te mau malaki ai kauanga hala, seuke, tēnā hoko koe e fuefu pe i ho mau lalova e. I he aho o ku au kotofa, ko e wholofola ia a Sihova sa pauti. Manatu ki he lawa mo se ko e se wāniti, aia nā kututu uni ki a te ia i hole pi. Ke hiriwhaki ki Isileri katoa ai ngai whekau, ma ngai kupu i konistu tone. Ko au eni o ku au teu whekau atu ai palofita ko ilaisia, i he te eki ke hoko ai aho o Sihova. Ai aho lahi mo whakalilifu, pia tene whakafoki mai ai loto o e mātu a ki he whanau, o loto o e whanau ki e nau mātu a, na iloange te uhau, o tai ai whonua a ki ai mala. Wholofola whakaosi, to oia pia me e, o ngongolelei o Sisu Klaisi o no hikitohi e maake. Raki o e wahe, whahoko atu ia pia me raki o e vesi ki he walu o e konga.
maake vahe uloaki, ves uloaki ki he walu, ai au pehe, ai hiki ai folofola. Koe kamata anga oi kospeli o sisu kalaisi, koe alo oi otua. Hangepe koe mea kua tohi i he palofita ko aisea. Wakai o kua uwhekau watu hok whakamelo melo ke mua ki te koe. Aia tene ngauhi ho hala. Koe leo o hatokotaha o ku kalanga he toa wha. Mou teu ai haere anga o sihova. Whakatontonu hono ngahi hala. Pehe nai ia sione baptaiso i he toa wha. O kune malanga aki ai baptaiso whakatomala. Ki he whakamore o ianga hala. Pena alu atu ki a te ia ai whanua kotoa o siutea. Mo e kakai Jerusalema Filipe o nao baptaiso i a te ia i he vaitawhe ko Sioatani. He vete e nao ngahi anga hala. Pena ai e sione hakofu fulfulu i kameri. Mo a whakamau leta i hono konga loto. Pena kai ai whangahe mo e honi oi vao. Pena ane malanga o pehe. O ku Moimoi mai ha tokotaha. O ku kai teu tau ke punou o vete. Ai noo o hono topu va e. Na baptaiso ki mautolu aki ai vai. Ka tene baptaiso ki mautolu e ia. Aki ai laumaalie ma oni. Whatawange ki laumaalie ma oni ke ne whai tāpo e kina. Whamiri pia Nesiasi ai folofola kua tau whanongo ki ai. Whamore, mautoi meha ki olonga ke tau hewa. Whangi au whango fulu ma fitu oi himi. Wha fitu e laumaalie mafi. Hau a ahi ho kakai. Ko koe pēna e tupu ai, ahu mau ngahi atamai, a umoha iwi mehi e langi, o tufa ke mau whonuai. Mafi hau o ahi ho kakai, toko e pēna e tupu. Ko koe ai tau kapo ia, tau poto i he mahu inga. Koe whaki ai tamai mea ofa ia ne fungani. Si whauni tēni he mo ui, he mama tae mafui fui. Ko koe ai tau kapo ia, tau poto i he mahu inga. Haele mai o whakamama aho mau ngahi ongo anga. Hau o lilingi pē ho o ofa i ho mau ata mai kotoa. O ngauhi ke mālohi pē ai vai ho mau lau mālie.
Pes whaka o si. E whaka ilo ki au ai toko tolu topu tapu. Kai atu pe ai whakamalo he tamai pea moe ala. Mo koe foki lau maalie i he kuonga furipe. Tau ange mau pe ai whakatapu mo whalangilangi i ki o tau o tua. O te tau ai pe koe hae whainga tōkunga o taimi. Pe mai hala o tau whanonga i ai. O tau whai ai pe hono whalangilangi. Pe o toki ai ai whakatapu ke te ia o tonu ki whakatapua. Whakatapu ki a waha. E moho wiki. Whatapu ki he whawhikau sea, o e wahe whanua. Whatapu ki a wahe he wheka, a tau whanua. Whatapu atu ki a whatongia, Fetu'upongipongi mo whare ha matapure. Whatapu ki he whahu, mea mo whalangilangi o whai. Whatapu atu e tata iki ki a Sekona Mapapalangi, siua pia mo e whanau, pia mo e whamiri hono katoa. Whatapu atu whawhikau sea wawau, pia mo Kolo, pia mo e whanau, mo e whamokopuna. Whatapu ki skeitari wahe whanua, tataki o e whiohi o e whiakoin. Mo tolu o toa pe ai whamiri, pe a Nesiasi tau iheni ke whai ai isa ke tau whai ai whamaapo opo o e whiohi na tau whai i he tūtuuni maoni ai o tua. E me aho na hiki ai ne sewaniti pe me he kamataanga koia tau au sia mai ai whiafkoin. Tau iheni pe ke tau toi whanongo pe ki hono reo. Ai toko taha ki hoko ato e tau whanonga au tau ki mao ai mo ui. Maro koe lawa le ngai whatongia i kuna. Te taki whai he whamiri pia mo Nesiasi me he ane awhina. Ui ke kuohirina o au mai ki he whiawhini. Koe rea pe utau whai ko e ki pe. Pe utau pe ke oange ki e teia. Ai langi pia mo nau ia. Koe vesi ke whamaapopoa ki ai whio. I he pure maoni ai o tua o hapeia ki vesi koe ni he palofita. Pehe he vesi i he wahe wha. Koe hopo ai la a o e totonu ki a teki moutolu o apasia ki hoku ingoa. Pe aku ai ha whaitoo i hono ngahi huelo. Pe toki alu atu ki moutolu o hopo whano. Ahange ko ha whangapulu mehia a whawhanga. Pe tēne whakafoki mai ai loto o mātua ki he whanau. Mo loto o e whanau ki he nau mātua. Nā ilo ange te uhau o tai ai whanua a ki ai mala. Pe me Kosi peri pe ki ongo vesi koe e ua na tau whanau ki ai whakamui upehe o no whakarea. Pea na ane malanga o pehe.
O ku Moimoi mai ha toko taha o ku mālohi ia te au. Koe toko taha o ku ikai te utau ke punou o vete ai no o ihono topu wa e. Nā ku papitaiso ki mautolu aki ai vai, ka tene papitaiso ki mautolu e ia aki ai lau maari e maa oni. Ka vei ngā whamaapopo e whiafkoni o pehe, tau whakamaapopo ki he toko taha mālohi, mo e toko taha o ki ai ai kotokotoa pe koe kātoa. Tau whamaapopo ki he toko taha ku mālohi, mo e toko taha o ku katoa. A whetā i koe whawhonoa nei whai i he iki tau au sia mai ai whiafkoe. Tau tui koe whakolo ala. Ai ui ai tangata i kini kai toe whamanatu mai ki hono siasi mo e whamiri ai mea maho inga ke tau whawhanongo ki ai. E koe i koe anga e tau whanonga mo e tūkunga o e mo ui ai tangata o ku taimi no pepe ai pūri. Tata i koe ni ku owa hiwa ngofulu. O pehepe whotutu ai o tua. Ia tokolahi ai ki mea apsia he wike kuohiri. Koe ki toko taha ia. Pe kua o ka whangofulu, pe kua o ki whangofulu. Koe mea ia ku mahu inga pe ai mau e tau whainga maarie i ha mea ku hoko ke tau whanongo ki wholofola. Ke whama apo to tonu mo whatonu e tau alu. He koe uhi, koe whanonga pe kai osi. Koe nofo whataimi pe kai tau hiki. Ke hange koe ia oi uhinga, tau whatataha i ai whamiri, pea Nesiasi. Pea oku maho inga pe ia ke tau whanongo ki he mea to tonu mo maho inga taha. Tau whanongo mai ai o au mai ki he ngahi aho, whawhi aho, o mai ki hono o awe sino kere, pe tau whanongo ai, he tau whanonga mai mi he ngahi aho, o mai ki aneafi, pe tau mai ki he whiawhini. Pe tue ai pehe iki ki tau hau o whanonofo mo whamaapopo, pe kai koe whamaapopo pe kai ai ke hu e tau tokanga, ki mua ai mea totonu koe te tau alu ki ai. Kohi ke mahino pea mooni pea mau, e tau tutuku o kia i ai ka veinga. Leo kai koe tau tutuku ha whainga talanoa, mo whainga mea kulawa, mo whainga talanoa i Koloa, mo ngahi mea ke iyo. Whawhoofa pea mohono taimi ompehe iki ke tau fōu i ai. Ka koe mea mahu inga, ai talanoa fungani ko ia, ai mea tene hokoa te tau whanonga, hange koe talanoa ki he tangata ei koe ni. Pea mea ku whai kuiku kia i ni whanonga au whai. Pea me tau whanonga ki ngai talanoa merie, ngai talanoa ki kau oni, mo anga o whakaosio singa o nau taimi. Pea tui o kumahu inga ia. Pea kumahe iki ai whamaapo o e whiafko e ni, e whamiri pea Nesiasi, ke tau tokanga ki he mea o ku mālohi taha. Pe kai koe ia pe ki he mea o ku mālohi taha, ai mea koe o ku katoa. He koe hui koe mamani koe ni koe kia ha mea ia taha te tau pōre ai. I talamai ha taha ko mālohi, ko wiwiwi ia, mea koe te ulawa, mea koe te uwhai. Mo oni pe ia, ka koe haa no loloa, koe haa mea koe te nea au ki ai. He ulahi e talanoa pe he ia o whakataimi pe ia, pea pūri. I kai koe ia pe, koe mamani koe ni, koe mamani whakakonga pe. O kai koe katoa ia. Pea ulahi nofo rewa ai alunga e whanonga, ke ngahi mea koe ia, pea whakaukau koe mea ai. Koe talanoa e whiafko eni me whamaapopo e tau whiohi, ko omi he iki ke whatutuku a ki tau tolu, ke tau tokanga ke tō taha ko ia, ai au mālohi, iwi ia, tolonga, ai mea koe te tau mao pia mea ai. He koe hui, koe mea koe te tau mao i mamani, koe tau aluhake pe tau haulu. He toko taha pe o ku mālohi mo iwi ia,
na alu hake pe, koe te ato. Koe te hapaulu whanga whakatapu. Koe toko taha ia au tau tala noa ki ai, ke whama apo aki e tau whiohi. Ka ngā Kristian. E tohi Malakai, pia koe uhinga e Malakai koe tala whekau. Whatatau pe me tohi koe ni a maake, ki a sione baptaiso, koe toko taha tala whekau, pe koe whamelo melo. Whatou huu pe a ena whakamatala, me he palofisai, pia me he malanga tuku koe au whai he palofita, pia me fuakawa motua, o tuhu mai ki he mea koe ki he fuakawa fo ou. O kuloa loa, pia mahino a ene tuu mo malohi, pia mahino ene katoa, ai toko taha koe au talanoa me ane afi. Pia au pehe pe ai o tua ia. Pe talanoa koe me ane afi, e ta tau ai pehe e ahoni, pia toi pehe pe ia ta ingata pia ta ingata. Pia koe whaloto lahi ia. Ko hiri koe ia ai langa o tempare. Pia hiri koe ia pia mono ngahi o a i Jerusalema. Pia ta whoki rewa albuke taimi hangi u tō mai ha la a, hangi u kia hangai whaingata ai hoko mai i Jerusalema. Pia ta whoki rewa kakaia, ngalo ia teki nau tolu ai mea na e whai i he otua. E ne whai le rei kia teki nau tolu. Ta whoki aki nau tolu ia, o kai ke nau tauhi nau tolu ai otua. Kai ke whai ho nau kotoa, kai ke ai ho nau le rei taha. Toi kamata ki nau tolu ia, ke nau hangi ku nau wangai ai otua. Wa mena e tuha kia e palofita koeni, o ne toe whakamanatu ki he kāinga, ai mahu inga e iai ai taimi, e hoko mai ai otua. Pea koe hoko mai ai otua tene hao o laiki, tene hao o to'o, kei te aha mea ia kia kakai, tae mo ui apasia, mo whai angahala mo si toa me otua. Pea koe rea whakama apo ia, tala pe e tohi Malakai, hangea whakama apo e whamiri. Ke toi rea i pe mo toi whakamahino, ai mea kou tonu ke nau nofo i ai. Ke whoki mai e loto e mātua ke whanau, pea whoki e loto e whanau ke mātua, he koe mea ia kumaho inga mo mooni taha. Pea harewa e palofita whakamahino ki kakai Isileri, ai o tua nau tauhi ki ai, mo ki nau tolu o kumo ui apasia, e hangeho nau iwi, hange e nau mālohia i nau tolu hawhanga pulu, tukuange mai me tuku a. Koe kakai mo ui apasia, o ku mau mālohi mo mau iwi, pia mihe o tua koe u nau tauhi ki ai. Pa mene whatokanga e palofita ki he kakai koe ni hangeha whamiri, mau inga apito e whakama opo ki nau tolu, ke nau taha, taha e whanau mo e tamai, taha e whamiri, pia taha e sesi, pia taha ni kakai whiri, koe uhi ke ma opo he hoko mai e toi hoko ai eiki. Pia tuhu ia pia mi iai ke fuakawa fo o. O reso ni koe na tau whanongo ke talanoa o maake, toi mea ta tau pe ia na e whai e sione baptaiso. Koe mea koe na e whakahoko e Malakai, hangea ne tala whakamelo e toi hoko mai ai haere ai otua. Pea ke tokanga kia ia e whamiri pea mo kakai whiri. Pea koe rea ia, na toi tuha ke asione baptaiso o toi whakaongo ki he kakai ai mahu inga ke nau whakatomala pea whoki ki he eiki. Pe talanoa ai e tohi ko ia, ki talanoa ki a sione baptaiso, mo e lau maari ai ana ni hanga o whakae mo ai ke mahino ke kakai ai mea koe ke nau whai. Pe tala mai ngai vesi mua he tau whanongo ki ai, na e holo ai fukakai, o nau alu ke potu koe na ai a sione baptaiso, ke whanongo mo whai e nau baptaiso, nau whatomala, he nau ilo e toi hoko mai ai. E tala po he sione, toi tala mi ai sea. Mahu inga au pito, ke nau teu. Holoki ai mea aku holoki,
Tanu ai mea au tafunga. He toi hoko mai ai iki. Ke whama apo no kakai, whama apo ai sesi, whama apo ai kakai mui, o whalala kakato ki a te. E tau whanongo ki whaosi, o nguvesi na tau whanongo ki ai whamanatu e sione papitaiso. Ko sisu kalaisi, ko toko taha mālohia. Ko toko taha iwiwi iai. Ko toko taha mālohi ko ia, o tau alo mapelu, mo tukulolo, mo whama apa ki a te. Kai kia hamia i taha te tau lava. Ko toko taha ia, ko tau whatongia, ki tau alo puno ki a te. Kai kia hamia ia lava. Kia koe pore ia ki tau tolu, e siasi, e whamiri, amana ki tau tutuku e hoa koeni. Tau alu pe ki he toko taha ko ia o ku haumi ai ai iwi, moi mālohi. Uhinga mālohi tene lava puke ki tau tolu, me fuiwi whewheka ko ia o te volo. Kei ki tau lawa tolu whawhi tau laki ai whiri mo ni ahi ahi. Ko ene malawa o tala mai toko taha pe na ne malawa ko kalaisi toko taha pe. Ai o mau inga rewa ke tau holo ki ai, pe tau alu ki ai. Tau mao e loto ko ia, koe toko taha pe ia te tau mao ai malo pe unga, ke tau whetau laki pe amuano, iwi o whiri pe amu e te volo. Ikai ko ia pe, tamai e sione papitaiso. Ko ia, o kai ko ia ai hao mo i kotoa. Ko ia ko e tāngo fua pe, ko whahoko whekau pe, o kia ia e toko taha ia, o ku kāto katoa ai mea koe une whai. Au tāna noa ki ai, ko au koe papitaiso vai pe. Ia e toko taha ia, o ku hau ia, koe toko taha kāto katoa ia. E hau ia tene whai e ia, ai papitaiso o e lau maari maoni oni. Kainga, tau manak whamanatu eni, ai hifo mai ai lau maari maoni oni. O whemau ia ke inasi ai e whamiri. Whemau ia ke inasi ai e siasi. I he lau maari e maoni oni. Aina e tāla poesi oni. Kono ngata anga, koe vai pe ia. Ngata anga ia o tangata. Ngata anga pe koe kia hamia ia e au ke kato katoa. Koe tau tārika kato koe toko taha ku mālohi moi vivi ia. Koe ne hao koe ka tiki tau tolu pe tau whao whare kia te ia. Koe toko taha ia. E riringi mai hono lau maari e. Te tau toa whi ungai. Te tau lawa peo matatari mo te kei e hoko mai e lau maari o e te volo. He koe ke lawa e lau maari o e te volo. Ke ne auhi e lau maari e maoni oni o e otua. Pea koe whatu tuku ia o e fiafko e. E whamiri e siasi. Tau alu pe mua ke toko taha. Ai hao mea e iwi mo e mālohi. Tene lawa te kei ai whiri mo ne ngai whakaukau. Ka tau tu o whalala ka kato, kia te ia o kuona koto kotoa. Koe kato katoi o mo ui o kia kalaisia. O na tau pore pe tau ikai, mea koe nai tala koe he palofita. Ko puri ai mea nai o mai he iki, kau toi awhi ai toka ngaki ngai mea o taimi. Koe whamanatu e fiafko e ni. Hokoka te tau whanonga. Ko tō tau ai taha. Ko hai e hoko mai. Ko hai tō taha te tau pipiki ki ai. Ko hai tō taha i hono lau maari e te nehanga whakawela i whakamāwhana mo whala totoa i ki tau tolu. Taha pe. Koe lau maari e pe oi o tua. Whafou mai i hono aloko kalaisi e inasi ai ha taha kotoa. Ta tau ai pepe ko hai. Hanga ulawe sāpate. Ta tau ai pepe ko hai. Whahinga matakari. Ha whahinga sias. Ha taha pe. O si ata ia. Liringa lau maari o e iki a te ia. Tene maa wai toa. Tene maa wai mama. Tene maa wai ilo. Tene maa wai malohi. He koe hui koe ha. He koe hau. Mi he lau maari o e iki ko sisu kalaisi. Kama apopo ki tau tolu, ki toko taha ko ia.
Tō taha au kai ke holo, tō taha au kai ke osi, tō taha au wiwiwi ia. I kai ko ia pē, koe tō taha ia. O ne kāto kātoi he mea ko tō api. Tau alu ki ai, kau tui, te tau mao pē ai mālohi. Hange pē koe tālau whahi e wholofola. Ka hifo no lau maari mao ni oni, he tau hoko ai koe kau whamo oni. Koe tāla ia, koe tau whanongo ki ai i he fiaf koe ni. Tō angi he iki, he ikuna, o tau ikuna ai, tō ngā Kristiani. He tau whanonga a kia. O toi awhi e tau sio, o toi to'o e tau whamamau. Hange koe mea na e awhi ki ai e whukakai koe. Lau e whatongia, mo e mea na omi e ki ke whai. Tō hiki ange tau toka ngā, tō e whamamau ki he iki, te tau mawai a iwi mo e mālohi, whiunga ki he tau whanonga o ku whai. Whawhitai lahi ki he iki. Whai tāpui kina ni wholofola, e tau hoko ai pē. Hange koe vesi, lau loto ai pē kia. Nau lawe ke ane awhi. Whawhitai lahi ki he iki. Koe loto o ku puke mau, tene ngahui ke nonga ka koha nonga, koe uhi koe ni whalala ki he awhiona. Whamiri, siasi, ko tui koe whai vesi mahu ingai ke tau puke. Whama apopa ke mo e tau alu. Te tau mao pe ai nonga, neongo ai whai ngataa. Ko uiai e tō taha u tau piki mao ki ai. Hau aiwi mo i mālohi. Te ko tau whakamonu ia, e whai pēpea me he tō taha ko ia. Whita i lahi ki he iki. Tāpui kina ki tau tōru. Mo e whanonga u tau whai pia me i taimi. Hoko hoko atu, e wai hala o e tau whanonga, tau piki mua. Pe tau whakakakato ki tau tōru, me he tō taha u kakato. Kai ke toi liriu, kai ke toi osi, e kai ke toi ko sisu kalaisia ki he tau mo ui. Tau whawhitai lahi ki he i. Liringi mai no lau maarie, whawhonua ki tau tōru. He ulumotu a, i e whahu, ki e whamiri mo i Nesiasi. Tau ngā Kristiani. Whawhitai lahi ki he i ki. Kore ke tau to hiva, mo mea pe lalo, e nima ngeau Fetu'upongipongi mātaha o e himi, nima whiu taha, o whaange ke riringi ki e whakatahani, ai keresi o tau eiki, hono iwi ngāwe mai, ka tau hao me he kovi, ka tau laka pe ki mua, o tau tupu ai ke ofi, ki anga he o tua. E sora o si o whape ke tau ongo i e taimi furipe. Ai fumana ko e whiohi tupu mi ono lau maari e. Mata ia ai o tua ilo e ne rea mai. Sino taha he uluna whiongo i ai pia molangi. Tau whai halo tu whakamalo.
ki o tua pe mo ne tataki mai ene feo e tau feo hi mo ne toutou fafanga ki tau tolu aki ane folofola fa fo mai he ui o ne sevaniti o rea o tau fai e fiafko ni amanaki ke tau tutuku tau frama apo opo pe tau ave ko tau pe ki tau tolu ki he eiko kalaisi e riringi maha no lau maari e whaafonu ki tau tolu aki ane keresi. Rea pe mo whai ha tau lotu. Lotu whamalo he ikuna, talu mi kamata anga, mo ngahi whatongia, ngahi tari lotu, he ngahi tafa ake he kehe pe. I toa, i tafu, i ngahi mea ai kato kakala, i ngahi mea ai sias, ai ngahi mea ai whamiri, wa o mai ki he fiafini, mono ngahi whalangi langi. Koe harea au tau whai, tau manatu pe ke mea au kaila e palofita. Tau foki pe, tau mao pe ko hakakai mo ui apasia ki tau tolu, ki he o tua au tau tau hiki ai. Ko whai he tau lotu, mo e loto hounga ia. E ko kore i hoa ko e ni, ke whai aki he tau lotu, whamore more, pe a tari mai e tau lotu, he lotu rea. A wheta i atu. Ko rea pe o mau whai ko e whakamalo. Hala ta ki iai hakaka kunga e ta. Pe iai ha me aia e whe unga. Ke mau hanga tu ke whai e whakamalo. Mau si holo ki ngahi mea ke kehe. Pe hanga mau toka ngā ki ngahi mea ke kehe. E iki kai tuku ai toko taha. Ai au tau ke mau foki atu pe o whai e whakamalo. He kane tae oua e a Fiona. Tange ku mau whanongo ki ngahi lea, ku mau whanongo ki ai aho koe ni. Ko koe ho mau otua. Ko koe o atu ki ai ale rei taha. E koe otua ia ku mau whalala ki ai. Mau whakamalo. Tau mo ki mau tolu ai whamiri mo siesi. Koe mau rea koe whakamalo mo honga ia. He tainga koa e ngahi vai hala. E mau fōu mai pia mai wike kua hirina, wa o mai ki ahoni, ono tuku kua ai halanga o e whiri mo ne whinga mau mau, kai whakawhetai ko e whakakoloa, pia mo e hao haoa, ai mea i ho o whakotutu u, tau te whito ki ho o wholofola, tau rea mo whakamanatu. Malo e lava e ngai whatongia, malo ko e ngai mea kua whai, whakawhetai ai fōu mea te koe. Kai tamau whai hono tuku kia e mau tokanga. Wawetai ko omi ke mau whamapopo mi ho wholofola. I he fiafko eni. Ke toi rea ki mau tolu. Mau ilo e toko taha u kato katoa mo mau iwi mo malohi. Fo i ho lau maari ma oni oni te mau hanga atu ki ai. E ki mau rea mo e whakawhetai la. Tāpo e kina mai e ki tāpo e kina mai. Tāpo kina mai, whakawhetai ko i kuna kawha. Mau honga ia lahi au pito. I kuna, ko whai, mau whakawhetai ko hui ko e wahai whewheka, pia moe e tataki o e whamiri. Mau whakamaro lahi atu e whakaata o e whahu kene mea i heni, whalangi langi. E ki mau whakamaro lahi atu ko hui ko e ongo whaikau sea. Pea moe tata iki, Sekona Mapapalangi, siua moe whamiri. Mau whakamalo atu o wiko skeritari, o vai whanua, pea moe Nesiasi. Mau whakawhetai lahi atu ki a Fiona. Koe rea mau whai e fiafko e ni, whakawhetai ke mau whanongo ki o wholofola. Koe mea ia e whakamaapopo ki ai e mau whanonga. E koe hui koe toko taha ia o kato katoi, he mea koto toa pe. Pea mo ne rea o whai e sione papitai so, ko au koe vai pe. Ia toko tae hoko mai, koe mea mo oni ia, koe lau marie oi a Fiona, whakafou mai i ho sevaniti ka koe eiko kalaisi. Koe rea pe o mau whai i he fiafko e ni, koe whakamalo mo i kuna. Whawhetai he ngai mea kua ke whoa ki, e iki whakafotunga he tapa kotoa pe. He ngahi mea kotoa pe, whawhetai koe tafu, whawhetai koe ngai whoaki koloa, whawhetai koe ngahi mea whakalangilangi, e ike ngahi uni me ani, o kumau wha u taha pe,
e ki o tulolo whakataha ki he a Fiona, ko e maure a whakamalo ko tarilotu, pe a whakamalo ki o whangofua ngā himea ko toa pē, ke mau fōu ai, i e fia pe a moe merino ai a Fiona. Ma wā mai ni ki he whakama apo opo o singa, o e whiohi mo ui ho se wāni ti, tālu e ne whanonga e vai hala i taimi pe a ke ui, ka e whakata ai e ngahi aholahi, ke mau tōtou whanongo ki o wholofola, te hao mai ki e whiafko eni, lawa e ngai whatongia, ko mau whakama apo opo, mau whoki at peke toko taha ku mau iwi mi ai, malohi. Te mau whoki at peke te koe, ai toko taha o ku vela maa whana, i he taimi ko toa pe he mau nofo, e iki ki a te koe mo lau maari e maa oni oni. Whakamalo e iki, koe rea ku mau whai, koe whakamalo pe, mo e whakawhetai ki a Fiona. Ai ke maua i e mau tuu, whakapapau i e mau tutuku, whakapapau i ho mau nofo anga, pe o wheha potu, wheha kolo, wheha wahenga, wheha steiti na mau hau pe a mi ai. Ai ke whakapapau i koe mau mo ui, tuu mau i e te koe kalaisi. He ko koe e toko taha, hiri e mau nofo i taimi, hange koe tālau whai e palo whita, te mau malohi, mau iwi, e iki koe uhipe koe a Fiona. Ka mau alo ato tulolo kakato at ki ho a Fio, pe o whepeha potu mau iai i he wahe whonuani, koe kakai ki mau tolu, e iki o mau iloi, a ho mau otua. Ke mau iloi a mea utotonu ke mau whai, e kai ko mau tolu ia, ka ko kalaisi i he mau mo ui. Tāpe kina kia e iki, whakauho a kia ki he loto e whamiri, pe ki he loto e siasi, ka mau tolu ko toa pē, o tōtou whanongo ki hore o. Mau whakamalo lahi at ki a Fiona. Whalangilangi ai a Fiona, o ato e langilangi mo e Gloria, nau ia mo e whakamalo ia, o ope ia, a maurea whatape mo e tō taha koe, whakaau koe ki mua, ka mau whakaau ki mui, o whakaongo ka kato at ki he tāke kina, he laumari e ofa, mo e laumari o e fia, laumari o e merino, pe ange koe vesi ho se wani ti, pe mau mawai e nonga. Te ngahu ki mau tolu, loto o ku puke mao kia te koe, te ngahu ki mau tolu. Nonga, ka koha nonga, e koe otua, hivivi ia mo malohi, ai au mau tauhi ki ai. Whawhetai atu, toi whawhetai atu, toi whawhetai atu. Koe lo tui au mau whai, whawhetai lahi ki o hua wha, ia sisu kalais koe alo, ka ko mau whakamo ui. Amen. Kore mo mea ki tau toi hiwa, i ono whangeau, walungo fulo e himi. Wha walu noa, whamorimore, ka mo mea ki tau toi hiwa. Rau pau i ai pē e tau whoki, e tau tutuku, o ki ai hange koe tau whanongo ane nai, ke rea ko ia, kos ai e makatu unga ko kalais. Tau tutuku a ki ia. Koe makatu unga ia te tau tuu iai, mau malohi mo mau iwi. O ngā Kristiani. Whangea o walungo fulu, ka inga tuu masisu e, tuu ke matuu o ai vai, pāpe pe au ka ikai ngau e hange hamaka tuu itahi, tuu ke matuu o ai ngau e hange hamaka tuu itahi, tuu ke matuu masisu e, sisisu na e kalu se whai. Tupe o whai e tau lerei, tau e tui piki tai. Tu ki he mata tau a heri, tau a kakano, mo mamani. Tupe o whai e tau lerei,
ko ifi talupite he kapiteni o e tau. A me he mohe lau marie, wawe ho teu o ai mahafu. Osi tari ai angi furipe o ai fili ho lakanga. Tau ko toko lahi e, tau ai pe o ka toko taha. Keresia e iki Kosi sukalaisi o falahi ai o tua ko e tau tamai whiohi tu mau i ho laumare ma oni ke te mau tolu kotoa pe i he fiaf ko ini pe o nā hiri kai whai pe o ta ingata. Amen. Tapu ki a whia tua mafi. Tapu ki he kere tupu a Latu. Api ko Fetu'upongipongi. Tapu ki he potu tok tapuni. O whakata ke whaia e tau whakawhia ngai mama. Ka moe family he aha koeni. Tapu ki takatai presidenti o Nesiasi. Whawhikau Nesiasi Kolo. Tapu ki eske tai lahi o mahi whanua. Mo taki mo loto e whiawhini. Tapu ki he whahu. Tapu anu ka Sekona Mapapalangi. Siosiua. Paterisi. Kau maa whanau pa mo family hono katoa. Tapu atu ki he Nesiasi. Tapu atu ki he ngahi family ofa kotoa pe. O kumoi heni he whiawhini. Ata kia te au ke u whakahako atu ha whakamalo. Mea pango kwa ke heni e kau batapure o e family. Se tuata. Ane a whiu toki whakamo o nii. Ai natula a hio hio. O ne hanga tupane ato e family. Pane taki fo. Ma pauturiko e loto whare koe ni. Ne au foe ai. Pe ma hei kau ai. Ai hei lala. O e kolo kakala. Kai au foe mai.
Ai lau si ka mo hei la mu tangata he koe ne whanau tama. Nai hange. Ha uha tau lofu u. Mo ha peau tupu koso. Ai whaingata nai hoko. E na mawino e naua o e whaingata a. I whunga tai whie māngai. Tangatai pai stedi. Ko tutonu ala a aho. Ko fotu aki mai e aho. Na ko mau e ngahi loto. Ke puke mau. Ke whakapapau. Ngai koa whoa. Ko toko me he Fetu'una tangatai pai stedi. Kau mai kau tangatai ki whai whikau. Na nau tōka ki mai e whaingata e peau e whaingata he loto whareni. Ne lo me kina ai loto whare o e whamirini he whaingata. He tai whie maanga e. Ka hoko ngahi loto me tuku tāpuaki ko mou whai. Tangatai presidenti. Kau olai tahi ne whahu. Sekona Mapapalangi. Siua ka mai toi ngai whamiri maulangi manuai. Ko lo me kina he whola. Ai whaingata apa ko kite mai. Ai whanua ko langi. He tuku tāpuaki ko ke whai tangatai presidenti. I whawhonga i atu. Ali no prewaha. Whamalo maalunga. Ki he Fetu'una. Ko ai e family. Neo ko family na kai ilonga. Na kuhanga hei o mou lotu. O haga e family ke nau ilonga. Iha mea na kai ke nau ilonga ai. Ka koe ahoni. Mautari beba mo whakawheta. Whakawheta i lahi, tātai presidenti. He keres pa mo tāpuaki ko. Ke huhua mai me Fetu'una. Mau kai utunga ki ai. Ai loto whare o whaapilini. Ka lava ke mahato mi ho maulato. Ai whaingata na e hoko ka te mautolu. O malalahi atu. Kai tau, mo whiunga whakauha. Ke whakafou mai mea maha. Ai whamalo lahi ki Fetu'una. Koloa ia ko tau me whaamili koe ni. Whahu, malo ka te kina. Ai whaingata a. Ka ko koloa ko tānaki ho mea mai. Ko koloa ka koha koloa. Lang ia motua, ta iloa. Ho mea mai. Te ko aho biha ma talanoa mo Sekona, ko te talanoa hono niwa, pa te talanoa talangou e kau niwa. Pantana mo ni pia Sekona ia. Whamawa tai te wha. Kai hao whoki. O na angalo ki mautolo. Ko ho pule angaina o kei toi lahi pe. Mea pepa ke toi manatu mai. O ko whakangalo ngataha o mea mai. Me toi tongia. Ai hala ki niwa. Tau e tau katoanga ane nai niwa pe me kamata au ki haa ne osi. Ki he ne osi. Ko whakamalo atu. O hao whakamo ui, ai hala na e whakau ke mate. Whamala ke Nesiasi hono katoa. Ofa ko lamei ko mowongo sia. Kai ha whakawhoha e whiunga. Ke whakatatau aki ai ongo sia ko mou whai. Tupe mua ke tau kau whakataha pa mo talanoa. Ko pare o ongo sia. Ka te oatu me whataungia e ta. Ko hakite kita ia e tāpua ki pa mo keres. Ko omi ma atau tolu. Owa na tau fiu he whailere. Mama watu. Ko tangatai ki whai whikau katoa pē. Ka maa Nesiasi pano katoa. E whaaki pa mo ofa mo tāpuaki. Lawea e whahuka, lawea e whamiri tua ko eni. Ofa mo tāpuaki.
Funga ta maha. Ofa au fa to ko mo fai. Na ma ka venga. Na fai mo fu a be na fai ngata a. Tu ko mai ho mo ma. Ki oto me fa ki tu a. O hiri atu I ho mo ma. Ka mo tari aki a loto lere. Ko fa feta ia. O ma lo atu. O mo mo pega vai fe unha botau. Ha whaka malo ko whai. Ko ngata ngā ia. Ka hori hoku loto. Ki whakakato hoku whatongi ngā. Ka hoku ni mā. Hoku masiva. Kore atu kainga. A hiri peni. Mo me atu ki he holo. Tau whakaosi ai. E tau katoa ngā. Ka tātoku mātu kua rewa e whakaha ka tau atu. Ano. Ano. Kata-kata ke holo Ko holo ka mai. Ko sa pu pe hipa, ko sa pe hipa. Afio nai sisu. Ka mahanga ki o afio e ki ko ia ko e. Te pire ko ni ko te teu. E uno tua. Ka ai feka ka mahafo ki a e o 5 kausea. E ki a sione pe mo family hono ko toa pe. O mau whawhitai ai ki ho awhio. O mau kore e ki ka ino ai ai tangata i Palestini. Pea pe e ke whahou, ka whawhikao pea. Mau tōna se mo mau tōlo i sisu. Mau koe o hairi. Whakoroa ka pe mau mo i ke hoka toi pe mau ngai whatongia. Ke whalangangi pe a ho awhio. Ke ngai mea kotoa mau whai. Koe mau logo tua ni mau whawhitai. Mau whai kotoa pe ni. Ia si sekolah ispe koi alo ka ko mau fa mo oi. Amen.
Kora tu nang tolu kono ki ia foya ana wai fa ngai foya pen pamremo foya Pasal Iyo. Ini apa kita ya? Kone hiri pea e si tufate me tokoni o whawhi a Ouau Mapapalangi kene lava mai o whafofonga i ki mautolo toki whaosi a e mai whewheka mono whatongia na iang e tui kene mao pē ko whawhi a siwa kene hao whai a ki malanga whaosi a leo tai pau whanonga ke kahau.
whawhetai la iki, ko te ke maha mila mea, pa hiki ake peo nima, ka alua te. Malo mai hawa ko ni ko whawhea sosiua, Mapapalangi kene e peni ko makeni e hiki mai, ko makeni si e hiki mai ko kane mea mata, awaka makeni. Kaya tahu ko kian mea, o te ke so makeni e Failotu loto maa me loto ata. Awaka makeni. Koe ko feki, masip. Tuku pia palatonia. Ele buka mene ha uai. Malo pito, kore ke famolol peta de paseni, fa bebe ma sosiua, ene fa pena ilea mai fa nau. Opo moilo, kata ki famalo. Kata poin di he, kau kamai ke bani, kau gen kono lau mali aku. Dapat di sesteni, sekolah, mai aku ini, kau gen moi, kau sia, ini Mapapalangi, sekali, skot, Latu, kau mai kau kau kotoa, lama mai di aku ini, sampai ini Sekona. Ini kereta juga Koi, Asik, Kabur, lama mai. Dapat pahu, malu pahu, malu okito, lama mai, Ouau Maumau, Paula Tako. Betul betul aku ini. Lama mai aku, Sekona. Mau pemalo lah ya. Paula mau pai, mau ngau lah. Kamu lama mai kau dia. Mati sialah ya itu. Seperti tangan tu tu tak apa sih. Malo lah ya. Kami siwa, kami wa. Kami betul-betul mau mahimad kefahnya mau kami mau pakai mau kefah pokoknya kucing Sekona para kamuto agdek kanat Tol nonu ekana sakoi boleh lah kata lain tidak kita boleh baik kita lah banyak family salahnya itu family itu sama itu kita tahu namua Kena ulau kami Latu temi aku sekali. Pamalat kan. Kalau Moimoi, dia lama pakai aku ini. Oh, kamu betul. Jadi mau lama tu, beris. Normal komasion, normal. Kita no mirip ke Sekona. Sekona, Paula mandoko. Sekona. Nah itu betul Ouau. Ini Sekona ya. Kolo pohau. Itu Sekona kami memang ada. Sekona. Kanilah matakan Sekona. Kasih Sekona. Kamu ditolong. Apa pun ditolong itu. Kita hati. Orang tua bagaimana? Wow, nanti sih, nanti dia file di tempat itu. Mungkin sih kok, kalau nak file dulu, jadi tak berjauh. Kalau kita mak nasi kau nak, kami mulai
Sebenarnya sesuatu. Kalau kata baik bilang sih. Yo Sekona saya bilang di pertama itu atau tapi ini pertama itu. Dia sudah kita. Makin depan tahu. Jadi aku tu. Kau kasih ala tu kau aku ni. Nah itu kita kau. Malu lah ni. Ini aku tu kau tu. Ketemu lah kamu selagi. Mau aku ni. Memang ngasih dia. Dia mau diri. Dia kita dia tu apa? Kita ini dia mau. Pakatua, para família. Família que eu estou aqui falando, cara que eu digo é família minha. Família minha. A família que eu como marido. Família macuia sim. Formação, o que estou na Tokaikolo, eu lá. Já mau dia mak. Kalau mulu dia tu, kau pasti tahu apa. Kau malu lah. Kalau dia tu kamu tahu. Kita dapat kita. Tu dapat kita. Dia malu kalau tu nalar. Dia kan malang. Malo opito, mau lele ke, siapa tahu ke mana kemari, atau apa betai mien. Kiri bengai milisi mehen, faham apa tu katongia. Patoko au Sekona pe pato fafin pe ke fanau pe ata pe kapau dia ha sa ku wa de manat meri itu ki le faus pe ulmotua vai pe kita wang le vai fa ngamali ki kita pas tuni kene to forma po tau feohi mau le pe itu biar bayi mafana fanau, baik kepada tempoli baik ha, sahaja manat meri, tapi ngahi, kau po fausien, kau matuk, angin kau tokon Kolo Nesiasi, kau fata mai pe to taha hoko, kau matuk wen, kau fata mai pe to taha hoko, sisio lo pe bai hoko. Tuang pe ata ho he ma pe ko mata u tuang pe ata pe ko tau pe ko fonua pe ko pe ke tau tuang pe ata pe ko ata mai pe le a hoko pe to a pe ko o tai lai ke ki mau lele pe ngahi patomaya le Kosi hanga fau fa malere e tau ki mea fa eiki pong tau te mahina kato ki hausi tau feohi ma nongai Kolo tau matu ko aki neo hanga kung tau whanong ke te ao ngai ke tangata iki tau tolu pepe funga wakau ke iai ao ngai fola ko ni tau al moia tau whalau loto kia
toanga pea taimi tau toi whailoaki, tau pau ia ne ko tau mai tala. Kola peke whanau, whatongia whaosie ni whanau a siwa, muma, whamogopuna, ngā whaenau whapapa ki he ui o whai, e hape nau ki whafotunga e poni, awe koloria ke o tua peta. Peta ila ke eiki. Saya piti ko hai ko ino mailo, ino kofi, talanga peka na tolu ko ia. Kore ke o whanga he nā rakapa o osu ngā whaki. He tukumua. E puke whainga maari e koe ni ke o atu e ku popoa ki ofa ke whanau ma whanga marapuna. Ki mua iau ko tuku whamalo maalunga ki tamai o apio i hona talo ni tapu. Ko hinga ke lava ke tau kaupata ma ekparesteni he fiaf koe. Wat peku ofa lahi ka te mo tolko do ape lava ke tuko mo taimi ka mo mea mai ki heni ke tau kau ngā whakataha. No whakaheke heka se kona ki hana whanua mai. Watu e ku ofa lahi at ka te koe tahi ni kalo. Malomu e tauhi. Pea kua ua le rei ho tauhi mo whanau. Ko opalahi atu foki ki a waha e whewheka mo e whatongia mamafa. Ko ke lava ke puke ki mau tolu whakataha. Ka ke whae whatongia o e ulumotua. Pea neongo hange koe mea ne ke lava ki ai. O ki kai koe ulumotua koe. O ki ai ka ulumotua. Ka ko whawhetai. Ko inga ko loto maulalo. Ke mea mai ki heni. O whae whatongia e whanau ma whangamokopuna. O atu e whamalo maalunga ki e whangatunga ane. Ko hinga koe nau lonuku he piaf koe ni o fua ho maunga whatongia tākita. Ko opalahi atu ke mata e tamai ka sione o si toi toko taha pe. E maa ha opalahi atu ke te koe. Pea whakaosi e kurea, ko korat ka pateris pea mo o tuhiva. Ka mo whiama urewa ke mo ilo ke kui a siua.
Mapapalangi Salote, ya mototongi au kau tuk famatala ya katunala. Ko yo pe ko fala ya tek motol ko dope malo. Tulau. Ko kore ke u whanga ngai tala whakatap ko toa peku o sa whaket mi moani. Tau motu ka whakutai ki o toa mafi, he tau ko me whai o tau. Ko tātoanga mai he kako e ni, ko ui ko tangata eki ko ni ko Sekona. Ko atu ha whakatap makehe ki te koe tangata eki Palestini. Ko ui ka whawhainga maali e ho taimi, he tau whakatatahai, ke whakaosi o tangata eki he kako e ni. Tap make kia te koe tā hine pau, kalon ka kala Latu i e toi mao whainga maari e. Pea oku atu ene e whatap make i e vahai wheka mo tau puke whanua ko to atu. Tola mo habulangi o tau lo nuku i he lota whale ko e ni. Kai tā mo oku ai whine mo tu atu ani mo tā iloa e whakakakato atu ai fua whatongia o e whanau i he whiaf ko e ni. Pea mo oni a lea o taka ko sino o kutua, a ko hoku whekau o eikia. Pea ko fuhok kawa, ke tala ko fuha kakato, ki e whekau ko tuku mo oku i e whiafko e ni. Ko koloa e tonga ko whakamalope. Pea ko ia i he whiafko e ni, kai ke toi aiha mea kehe, ko mau tu upe e whai ai whakamalo. Ko e ki i lai lau akau o tō mo atuku aka e whakamalo kia te koe tangata eki Palestini. Koe ui koe tau i whakalau maali e o whai mai tangata eki koe ni. Isa ka koe kui, koe tamai, koe tuonga ane, koe toko ua, o Sekona Mapapalangi. O whai atu e whakamalo kia te koe Palestini whai whekau Nesiasi Kolo. Koe whala tolu ngokumi, paongo. O awhia kai whātuwalu, pia o whakamolu aki a kia tonga whātuwha. Kono kato alu, mono nani whakapalangi, pia o toi ai whoki, pia mono umu paka toho. O whai atia aki mau whakamalo, mo loto honga ia mo on tangata eki kia te koe. Pia mo tauhina e whai, kia tamai, ka koe kui koe ni ko Sekona. O kore ati e tō tahaku tō ai mea koe ni.
whamaloho no wā, o whai atia ke te koe tahine whahu, kalon ka kala Latu. Honga ia ho mauloto, ho mea mai talpe mea ulaki, ho whanongoa. Ai whakamasiwa, hoko tolu he loto whaleni, pake si mea mai. O kumau whakamaloa kia te koe, aki ai, whalawa o kumpaongo, a whiaka whātu walu, whamolu aka ki e tonga, kono kato alu, mono whakanani whakapalangi. Pea pehe whoki ki ono koe puaka toho. O whai ata kia e mau whakamalo kia te koe kaloni. Isa ka koe whahu o Sekona Mapapalangi. O kore whamole atu, koe whahoko mai me peito, kia te kinau tolo, kunau tō ai tokangai ai kolo ai Palestini ki peito, ke mo lava hake o tō ai umu ko ia katak whamole Palestini, pa pehe whoki e whahu. O mo umu kua katoho, koe o peo whainga maalie, pa kene lava ki peito, ma o mai ia katake. Koe whakamahaloho no tolu, o whai atu me ki whamili masiva koe ni. Honga ia e peho maulo tō, Tarai whai whikau sea wahi whanua. Ni ongo koho tamai. Taka ke mauloto ke whakaapi i koe. Whai whikau o tuika Mapapalangi. O kaunga ia ho mauloto. Ato e mau whakamalo. Loto honga ia mo whamalo kia te koe. Ie tauhi ke whai. Ie tamai koe ko Sekona. Koe whalauango kumpaango. Ato ake ai whātuwalu. Whamolu aka ki e tonga whatwha. Kono kato teu, ka pehe whoki, ki hono whakarani whakapalangi. Koe, whamalo, hono hoko, o whae te mau whamalo ke tangata eki whai whekasi ke tari o vai whanua. Isa, ka koe whai whekau e siasa Fetu'upongipongi. Aia na kau ngata maki aia tangata iko Sekona. Whai whekau se misi Scott Latu. Oku whai te mau whamalo me loto honga ia. Aki ai whalapahong o wango kumi. Awhi aka ai toko wanoa. Fatua malele, kato alu, ya mohono mea Mapapalangi whoki. Malo whai whekau e tauhi. Pea moe ofa na whai ki tamai ko eni. Koe, loa whamalo no hoko, oku wakia pa mai, tale kita, whawhekau pensi manhala, koe whalawang kumpaongo, awhea kai fuatanga toka wanoa, whamolu aki ai, patua malele, kato teu, ka mohono, ka Papalangi whoki. Kamaloho ko, oku wakia mai pahu o sea whawhekau o wawau, o ke pueli piliu, whalawango kumi, paongo awhea kia e fuatanga toka wanoa, kamolu ake fatua malele, pea mohono ka Papalangi whoki. Tatake o tauhia te kolo ake pueri te malu. Koe whamalono ko o whai atia kia te koe vai whiwheka. Pea moe loto honga ia mo oni. Ai tuu, moe to'o whatongia ko ke whai he mea whakaeke a tamai koen ko Sekona. Koe whala paongo wango kumi. Hawhia kai toka wanoa, whamalo aki ai. Ki e tonga, kia mohono mono whoki. Whamalo ake kia te koe vai whiwheka.
Whamalo no hoko. O ku whaeta whamalo ke te koe ki a lomo tofoa. Koe whalapaongo wango kumi. Ao whiaka whatanga toka hango fulu. Ki e tonga kia mohono ka papalangi foki. Whamalo no hoko, o ku whamalo ki whawhikau pule o se asmo uifo o ia kalaisi, whawhikau aptanga vea. Ko e whalapaongo wa kumi, a whiaka e whatanga toka hango fulu, ki e tonga, ka mohono mea papalangi foki. Ko e ki whamalo no hoko, o whae ki e whawhikau pule, o se astonga tau ataina, o tonga, ko whawhikau heru. Ko e whala te kumanima, awhia ki ai, toka hango fulu, ki tonga, ka mohono mono foki. Whamalono ko e whawhikau bilang tau ataina, ko e whala te kumanima, a whiaka e toka hango fulu, ki e tonga, ka mono foki. Whamalono ko whawhikau soape tau pe amu, whala te kumanima, a whiaka e whatanga toka hango fulu, ki e tonga, ka mono foki. Whamalo ko whawhikau aspel talia uli, whala te kumanima, a whiaka toka hango fulu, ki e tonga, ka mohono ka papalangi foki. Whamalono hoko, whawhikau sion tupou, ko e whala te kumanima, a whiaka toka hango fulu, ki e tonga, ka mohono ka papalangi foki. Whamalo ke te koe whawhikau se smon kafa. Ono whala te kumanima, a whiaka toka hango fulu, ki e tonga, ka mohono ka papalangi foki. Whamalo ke te koe whawhikau amanak toa fohe. Whala te kumanima, a whiaka toka hango fulu, ki e tonga, ka mohono ka papalangi foki. Whamaloat ke te koe whawhikau sione wahai. Koe whala te kumanima, a whiaka e whatanga toka hango fulu, ki e tonga, kia mono foki. Whamaloat ke te koe whawhikau William hei matoto, ti o lava mai menu usila tu whakataha mo sia wawau, o ku ate mauhonga ia mon ke te koe. Koe whala te kumanima, a whiaka e whatanga toka hango fulu, ki e tonga, kia mohono ka papalangi foki. Koe whamalono hoko, o ku whamalolo to honga i atu, ki e Nesiasi mo i fo o ia kalaisi. Ai ki e tuu whakataha pia mo e iki piki iuma o whai, pia mo e loto whare koe ni. O ku
Pahake mauhonga ia, a whala wango kumi, au peka toka ho fulu, ke tonga, pia moona mea papalangi foki. Pia puiai hono umu, koe puaka toho. Koe whakamalo hono osi, koe whakamawai ia, ai tamai pe koe kui koe ko Sekona, pia mono siasi, isa ka koe siasi ne ofai, a siasi ne mee, pia nane lau kau aki, i tapa kotoa ene mo ui. Kai ke aha mea mau, ko ki lau akau, ko whala o kumpaongo, awhia kai whātu walu, ki e tonga whatu whā, kono kapapalangi pa mo ki kato teu. O whai atu ai whakananiwi, mo e whakamāwai, mo e tatau atu ai tamai ko en ko Sekona Mapapalangi, ki e sias Tokaikolo ia kalaisi, ka ko hono ofa anga foki. O kui ai pia mo hono umu, ko e puaka toho. Ko e ngata anga e, si e mau whai whatongia. Ma e tamai o whina koe ni ko Sekona. Sekona, mau tatau atu kia te koe. Mau whakamalo kia te koe. I he mea kotoa pē, me takele ho mau loto. I ngahi tau anga, pia me ngahi ofa kotoa na ke whai, mai te kumau tolu. Nai hato o whatongia, e tō nou, ko kole ke hu whanga tu pē i he ekto tu u. Malo, ofa atu, leve ai malanga, kau tatau atu. Malo. Tapu ke a fia tua mafi. Le kokore ke hufanga to ngai tau katapu to pe. Wa faki e fio ngani. Kataka teu ke whakawatu ngai whatongia koeni. Ike whawhakaha ko tomua whakataka tua mafi. I ke i tarua maha mai a whanonga ngani. Pe tau tō utarei mai e waka ngata ai koeni. Tau me aho nai hoko ai e toa e pouri he loto whareni. Pea mai ki he whiawhini. O kei toka maari e pēa e mea kotoa. Matuunga he loto lerei ko mou whai. Whamaro e a nai aswhai e siosiua Mapapalangi. Whawhonga ia e whamiri. Tupe aku ke whakakato ai whatongia. Hane ko takua i he hawhangani ko e motu ane o kukuru motu a. Ko tawa noa maari e whamirini. Nak whanongo pe au i tonga he whamiri ko e ni. Iau ke aho, ko e rono ngo fulu tupu, na mau tutuku mai mei tolo he whewhalai te taha, o kuno whange kongo mātu a. Malu lalo mai, o kumi habea ke mauai ki hifo, o ku i malapo maunga mātu a, pa o eke atu hamea kwhai he ni, na mamai ki he putu. Ka mau mai e ki ai, te api koe tako siua, ta mai koe ni a sione, ta mo e pekia, pa mo ki nau tolu kotoa. Mahau nau kuswai e whakahoha, whikawaki, ka ohuwari ka te au, e ku hau, o ku me ana waha ia he ngoto umu. Pea,
Ka ke ure au ka mau mai ko ki foki ki hihi fo. Te au toki eke ko mau api. Ha uhinga a mea maha i o tangutu he ngoto umu i he putu ko e. Ka whamatala mai rewa he puta mai ke te au. Ko uhinga ko waha i ko niwa. Ko toki ilo i ai a ko ea ko waha i ko niwa. Ka whamatala ai tupu mai ko e kau mea ko kau niwa. Pea whai pea e maheni. O au mai ki Australiani. Tainu kei mo uia ia te vita pea mo se misi. Ko whaal mau pe ki he mo mātua ko e ni. O kuna tawa noa mai ki a te au e mea lahi. Anai ai ai taimi lahi na mafua mai ko kua tamai. A mea koe na kutupu ai ko o whanongo koe he tawa noa e kau niwa. Au whanonga mai pa mo te vita pa mo se misi. Wane peo pekia a te vita. Pekia ko a te vita. Kwange whanau o kumi mai au. Ke hau o ulu motua he putu o te vita. Osi whai o te vita. Ma whanonga mai pe. To pekia pa mo se misi. To anga pe whanau kumi mai au. Ke hau o ulu motua. Au o tawetaha pekia pe mo tawake. Te hina koe ni o paterisi. Taukete o paterisi. Pekia gata wake kui heni a waha. Dopre waha. Te tanga waha. Hau o whai erea. Waha i koe ni he taimini. Pea pe maa waha i ka te au. Koe hai uhi ngā. O whamatawa atu pe ka waha i mahino ka waha i tu koe ka uniwa. O waha i na e mea. I me whaka eiki o tawake. Mahari e taha koe mau whanonga mai mo whaamiri ko e ni. Tikai ke ufu maheni whau au ka mo e whaamirini. Ne whanonga ki Amerika, tau e taha whai katoa ngai. Pea hua tua i au, mo kau ngā tangata. Whakatoka ngai mai au he kau niwa ai. Ta nawa mā taki au ave ki mua. O whai e nau ngahi rea whakamaunga mai kia te au. O kau niwa ki mauto. Whai mai mau whanonga. Mahino peke a te au mau whekau aki. Ka mau whetohi aki. Ka mo tahine whahu pa mo hono tua ngā ane. Ka whetohi aki pa mo kau Amerika. O au o mau whetelefoni aki mo nau tolu. Te whanga oange ai tupu anga koe o whewhine koe na mau tupu ai ko kārisi. Ai ko kārisi koe ne tamai a wate soni. Ai na mare kārisi a pa mo wahai o mau i ai ki mau tolu. O au eni ki he ahoni ma koe matok whesio whaki ma taeni pa mo e whahu. Ko mau whetohi aki, whetelefoni aki. Ko hana tua ngā ane ko maa spesio whaki. Ni whawholau ki a te laite. O ma whetau ki ai pa mo hana tua ngā ane ko wate soni. O koe mea maare e heka taimu ma whetau ki ai pa mo sione re ka. Eke maa sione ka te au. A mai wheka. Ko hai ko ata mai a siwa. Ko hai ama mātua a siwa. Ko tanga sione. Sione. A pau o kai te kai ilo e koe ko ho tamai mo ho whae pe ilo whewhe ai e au. Ko toki hau eni he pekia a Sekona. Whakamatawa ki a sione. Ai ongo mātu a koe a siwa.
Ko ku mau au a tohi hoko me tahine fahu. Ko mari ia ku mau au a historia ai ngo matu a ko a matu a. Ai ko toko no fefine la wahi katoa toko no fefine ko ia. A sisi taha ua te soni ai ko mau kuia. Toki eke mai he toko wahi ka te au i tu a he tau talangi. Ke tohi hoko e ni kau niwa kuia te au. Ke tau katoa nga koe ni ahoni. Tau le kamata e tau katoa nga mo to whakamatala e niwa. Kamata pe mi he niwa osi a o tuku he niwa ue. O hau atu pou tala mai ai hala ki niwa ke kosi he uru e tamai ki. Ko ai hala ki niwa. O ngari whakakata. Ang hono whengai ke whakapapau, ke whakamahino, ke whakamo'u e hala ki niwa. Ko pitau laki whakaosi ta mo kau niwa. E mālalo ko tangata eiki. Tana aloa ngai whine eiki ko heu. Aia ko heu o frem. Nana oa ngai ki he putu koe ni tangata eiki ko na o mai mi baba. Nana mai na tau no whi mawhanga i hapu whawhanua na o toki o ange ai. Nana oa ngai au i mai au ka mwe whanau mau atu ki ai. I whenua ki ta mo heu o tala mai. Ko toko taha e i he kau niwa. O hinga ia koe ku tala noa koe he ahoni. O ku hange ku mangalo ngalo. Ata taka motonga. Pea mo malapo. Mahino ke te au. Aku mi whanua na e whai. He kau niwa. Hai nge tala noa koe. Ki hau koe a soana la e o mari. Ki ta takamotonga. Pamosiana pe ia ko wate soni umufuke. O ia siwa. Whanau e soane la e. Pea mo wate soni umufuke. A wate soni a siwa. Pamohono tuhe fine ko sa lote. Pare ki he toa. Pe hawe sana mi mama o mari pa mo tu fine o siwa. Kage na foki ki mama. Kangare vai siwa. Ke sana koe ni kau Latu. Koe kuia ai fahu. Ke ua mo te nau awe hona tu fine ki mama u. Nana mai na to no fui tata motonga. Age api Kolo, age api uta. Kai haua siwa ia kume ne mo ui. Wa o ki malapo. O tangata i whanua ia siwa ia i malapo. O tawa noa koe he familia siwa. O siwa ko ki motua rekereka. Ka koe tamana e matatangata. Tane hona loto. Uhinga na mana ko ai siwa. Te kakai fifine ko tataka motonga he ko motua na poto he paiwa. Ko fotutu ko la kalaka ko tataka motonga. Ko siwa ko fika tolu. Ko uhinga ko ne mari ko he mea. Ko filau ai mari lere a siwa ia tataka motonga. Hiki mai a siwa ki malapo, ka fuaki hono api Kolo, api uta, mahano tu fefine pa mwene whanau. Ka hiki mai a siwa, o kubi whanua mai ki malapo. Ka mau whekau aki koe a mau toru, ko sisi taha wate soni. O wau ke whainga tai me taha na kumari koe ni mohoku mari koe. Ai hake beha mea ki tawa mai
Wang kau niwa tawang ka te au. Tawang. Wa ma ki he ni wa man awang kau niwa ka ma pi tawang ha me pa wa te mai ho man ka te au. Yana. To pe a sipita ke mo family. Ho pe tapu ho ngutu. Ma lo mo kau niwa ke na ma ku mi family. O ngari whakao le tawa noa. Ko whakao tua ko mau api. Ko hangel ki taka whakakina he tai meta. A kau niwa, mana wango, ai mo tako te. Kama koe, te tau putu he, te whai he, ko le mai te awanga te palala he mea. Tanga iyo, te wāko. A be mai hoa, hoi, o kau niwa he. O kou pore hoku niwa. Tako whakamo ni tawa noa koe a pātere pensiman whawa mua tuki. Osi a tonga hau eki kotoa tonga, hau eki la laha tonga, he mariki he kau niwa. Waha uki ngā, ko rea niwa o kuua pe. Matai niwa, beautiful. Mamutu i niwa, i kai whakamapuri. Tawa noa ia, o historia e family ko ai. Tarai pasteni. I whamao ia tu pe Fetu'una. Pai pe telefoni mai mo mahai tau tawangi ka mahai ane nai. Tuku aha o whaata mai, o bea ho ta mai ko li maha sirini. O whakakata pe. Pe mawaha. Whamao atu pe. Waha watu. Ada pasteni. Whamao atu. Tō whatongia. O mō whai he putu. Tako ia pehe tānei pasteni. Te whakahoko atu pe. Ai ofa ho weki. I he tō whatongia. Whahaere aki putu e motu atu ako ene. Ako ene motu. Ka behe ke tahine whahu. Ko mawa atu. Te si ngahi family. I he Nesiasi. O kai koha mea si i eti. Tangai ko whakahauhaa o ku whai. Ko mea pango. Ia haaha ku mea maawa hai. Ke ne whai ha whakamālo. Kia ki mauto. Wea ngai ne mau tuku whaka family. O au o ko whetakai he mau mea katoa te. O au ki he kāinga niwa. Ia i peha aho. Sai pe wawe peha wheloa kia pastenia pa mo waha. Nā mea ha taimi wawe mā waha. He koho mausias. Ko whana whakātoa. Ko whakamālalahi atu. Mo tōko tō pēna iaha mō aonga mai. Ke mea whakaiki tua koeni. Kai ke aha whakahaa ia tāu mo whiunga. Ka whawhitai pili ho tua mafi. Ke tau maringi maha tāpu aku pa moha keresi. O whakawhonu aku mo ngahi ai anga me a. Kuhiko ngahi whatongia ko toa pē. O Nesiasi, family pa mo e whonu a. I he koe ni pa mo e ka hau. Le vai whakauhaa ka tatau atu. Wa tāpoi te ki o tua. O tua ofa. O tua koe ki tūre te tokoto. E ni tauhi mo tō ngā i tau tōi. Wa tāpoi ki a waha i neo koe ki ni mea hea. Wa tāpoi ki whakausea o la whonua. Wa tāpoi ki a waha i wheka. Wa tāpoi ki whahu. Wa tāpoi ki taraiki ki a Sekona Mapapalangi Sosiua. Wa tāpoi ki whakausea wa whonua wa wau. Hoa pe mu whanau mu whamiri. Ka tāpoi ki kau tangata i whakau.
Ke patapua ki family ke Nesiasi Failotu. Ana mo me ai vena lawe ki ai wiki Kosi. Koe toki atama ko ke mutuani ke mi penhaki. Ia ki whai pe ai whaake aku. Whaftai pe ki omwhai maari. Lawe ai he whai whatongi aku whai e ko kausea. E kau mi wawao. Ke tari e ngā whanga maari o kau ai he whawhi ao. I he sino kere o Sekona Mapapalangi. Ta te whito ke ni ngā wholofola. O whamaolahi a whito. E o lau a whanga maari ko ia. Ko hige ko Kosi ko ili. Ebe au ki manatu meri ki he whangatoko oa ko ini. Isa whangatamai ko ini. Ia se misi. Era te vita. Era Sekona. Te whakasione. Māuku iloi pe he ngā whanau o kau tangata i ko ini. Ai motu ani. Me hange pe au ha koha ki he kau tau te hina ko ini. E tau pe mea se misi noa mai ki a sioni. Ngā mea ko toa pēna ku whialahi a pita. Mo e kamata ke kapakapa puna i mo ui i he ilo i mo e o sisuka lai si. Pea kaya ia whio pea mo e tangata i koe ni o te vita i ui pea hangi ha no koha i whatongia he lotu. Pea kawai pe mo e tangata i ko se misi wa mai pe ka Sekona e mea siona. Ngā mea kotoa pe e whatonga i ange e nau fia mai ngā mea kotoa pe e nau ngahi whio. Tau tui e ku ilo i te ia he whanau ma katoa. E ulawi whenga maari e koe ni e sino kere o Sekona. E maa e whenga maari e ki whai no ngahi malanga i mono ngahi Failotu wa mai ki he whiak koe ni. Te ko whia lahi au pito. Tata i ko sioni, rita i ke lau maari pe a sioni. Ka tui ni kononga, e kai ko ia pe. Pe foko nao kofi fini, a ki lau maari pe a rina. Ka tui kau me fine eki koe ni, hange pe, na ni tamau, e ngā himea ki he kiho whai. E kau te fito, i me ai lotu pe a Nesiasi. Te ko lau ai whenga maari o e mao e tāpuaki ki he whanga tamai koe ni, ke a hange pe a mutu ani a whopa ki a tiki nau tōru, wa o mai ki a koe ni. Tau tui ku kapakapa puna ke a kononga o ko whai, tau tui e ngā ngelei, ngā mea e tōkaki mai. Ko whaahi o taki, ke whunga ngā tamai koe ni. Ke ko whia lahi au pito e mao e whenga maari. Ko whaosi e tau whiohi, tau tui o si maa o tau ngahi tala, ai whaamiri pe a Nesiasi. Ngai whaakoloa, ko tui rua taha pe utoki, pe kia mea ni tō. Ko uhinga, kia mihi wholofola. Lahi pe ngahi mea i o whaatō, osi a ngahi, whiohi e ki a whi. Ko kai ko uhinga ia e kulau ki mea ko ia. Koe tō ha pereti, koe tō ha ki whala, koe tō.
Kai tu hinga ki ai. Hinga ki ngā koloa wholofola na e tō kaki e ui maoni oni ai o tua ki hene se vāni ki o tui koe toki aonga lahi pea maho inga ia o lawa mai ai whaamiri pea Nesiasi ki e whiohi na e whai mo whai ki heka o sino kere kere se vāni ki. Ko koe uhi koe wholofola koe mea maho inga ia e te whito ia e mea te ne hoku hoko a te tau pona. Tau tui o si maa kotoa o tau ngahi tala o tau ngahi whika. Whawhunga ia tua e whamaro la. E me ka whaake motuani e whaifatongi ki Nesiasi whamaro la hi api. Whamaro ke whaikausia e wapunua e ki sketari ka pehe ki kāinga mo kutoa Nesiasi. Tau te whito ki wahinga New South Wales. Whamaro koe kataki whatongia me ngāo lelei ko whai koe hi koe Nesiasi o i. Ka tui e tau whai e ngāo lelei koe hi pe koe i ki ka tui whatupu hoi fua. Whawhunga ea koe whamaro lahi api. I kataki whatongia ka whakoloa ia e tau ngā ue e tau whai ha whatongia ka whai ki osi ka whai ki lelei taha ko hi pe ko e ki ko ia o tau ki ai. Ko whawhunga ia to, whamaro lahi api, ke ngai Nesiasi e nima, ka pepe ke ngai stei na wala toko ni mai me ka paaki te keke. Ko whawhunga ia to, whamaro lahi api to api. Malo ko kataki whatongia, ko whai, ke mga ki tangata eiki, ka ko nemi pa o Nesiasi, ko tangata eiki o Nesiasi, ki wapunua Australia. Whapunga ea te whamaro lahi a pita. Ko tui ko whatongia, ko tui ko whatongia ke whamiri, ko whapunga ia e Ouau Mapapalangi, e whai ki tata eiki e mahai ko keka. Ko whie kaunga kau whataha tupe. Ka kātoa, mo whamaro la, e lawa lerei, e lawa whaafofa, lawa moi merino, mo ngahi mea kotokoto api. Whawhita i lahi au pito tire eiki. Ka mnaki ki tau tutuku he te whina. Ko te whamanatu pe tāla whae palofita ko Malakai. Maho inga ki tau iloi. E hoko mai ai haere. Ko e hoko mai ai ki hange a api. Ko inau tolu ko ia. Ne kai ki nau whawa paui. Ai mau o e ki. Mo tau i to tonu ki he o tua ma oni mo hao hawa. Ko e whao whaa. Ka whanua ki tau. Ka koe whakoloa. Mwe fie fia, ai ka kai mo ui apasia, muna o tauhi ki a sihola. A tāia ki a tahape, koe whakatangata, koe ki laulanu, koe ki matakari, koe o tua, o muni o whae muni toka ngai, ai ka kai mo ui apasia, mo tauhi ki a te ia. Ko whewhe potu ke mea ki ai. Mo ui apasia ai ki o tua, whatupu hoi fua mai ki a nilani. Whakoloa ai. Ai o ulawe i he Failotu he mea whaeiki o iku o hiri. Lahi ai ngahi whesio sio whaki, te lahi mo ngahi mea au ki hoko. Whawhita, o toko taha pe o apasia o tua, o toko taha monu i ai. Koe wa toko taha pe Nesiasi o kau ki ai, o haa kai, koe monu i ai pe toko taha o mo ui apasia. E mau iri, mau malo, e toa te una, ko hi koe e whakoloa au pito. Te a koe fia whini, o malo koe i kuna. Patutuku au peki tau tō koe fia whini. Ie espe koe ia manako ai peki ia, tau tō tō panongo ki ai, a kai tau tō. E tau whalala o tua, tau maa pia nonga pia me, pia maari. Neongo ai whaingata, neongo ai kusimo omo, neongo ai ango. Neo me where ngai paupare mai wa i hala kononga. E ka kai e ki api ona, o ngā loto, o ngā whalala ki he e ki, e te nau nonga ki. Pai tāpui ki na he ki, ke tā popoaki, tā a rea ki tāra e ki e sone, tāpui ki na he ki mo hoku atu, mo e kataki o whanau, e hoki a wahi keka, mo kataki tatongia. E whamiri pe he ki e konua pe a mo pure anga.
o lalo i te ngā whatongia mamako ko hiri ke te koe ngā whatongia tapa ko tō api. Kau te ki mao hai moha maaloki te amere e ki toka te tai whatongia whai. Te hoki te whakau sea, e wai whanua pe amu e Nesiasi. Whakau sea mo whamiri, kai ngā te ami, wai whanua wawau, whamaro lahi ai. Ka wituku a ke a ki, te whetu ke me atu ki ai. Hoki mo e ki, hoka to taha apasia. E tau mao e to taha maaloki te amu toa pi unga. Ai o whau mea e kato katoa. O mo ulerei, mo i maoni oni mo hao hawa. Ka mai whau pia mi to taha, o si suka lai to taha pi. Koe o ato e whaafi, te amu whatutuku aki e tau tutuku. Te whawapau te mua ho tāri, mo mao a karaisi ki ho mo ui. Te karaisi tala noa pe, ka karaisi koe nai pe kia pe amu toi tuu. E o ni whai o tau huwhe ki nā me tau matau e tamai, ni whai o tau whakamaoni oni, ni tau whakahao hao ai. Ka ilonga he taha ku ni mao a karaisi ki he mo ui, koe tau taha i o ni mao a mo ui. Koe tāpu ki nā kia ki tau tau, anina ki tau tuku, ngā whatongia ke kehe, ngā whetu o ke ia, mo loto ke kau ki ai, kua pau, tau mao ka kato ai eiko karaisi, tau lawa teo hū, ke pepoe potu tau iai, o ata ai, ke tau mao e mo ui o kai hata. Pamalo koe teu teu, pamalo koe whakoloa, pamalo koe whaki ngai mea korotoa. Pamalo ai atu ke whamiri, mo teu aki ai whakaofofa, mo whamaapopo e whiohi, mo whawhi ao ke sino kere kere ko i tuna, tau lare mulu i ai, i he whiaka koe i ni. Pamalo ai au pita o pita. Kei ke koe whaha tau hiwa, kai te hea tau lotu, ke tau tutuku. Ke tau lotu, eiki, koe rea te mau whai koe whamalo. Whamalo koe mea ko tau te whomi a te koe. Nahi mea ko mau mau, nahi ngāu ko mau lawa, koe mau rea te koe hau mea te koe. Ane koe rea whai suen baptaiso. Hau ia me tō taha i viri ia. Malo, se unga. Te koe e tō taha, me whōmai ai o i kuna ngahi napa ngāu. Lawa e whatongia o i whanau. Lawa e whatongia o i unumotu a. Whatongia e whahu mo e whalamilangi. E whatongia o i Nesiasi. Koe mau rea, koe mau lawa, mo i kuna, ko koe tō taha pi. Koe tāu ki mau puri, kai tuku e a kiona ki ke haa te aia. O mua nā mau pōre ha mau mea, kai tuku mau pōre pe whataa mo e a pōre Kolo, ia te koe kalaisi moho Kolo si. Whawhitai pia mehe aho, me ui e se wani pio hao mai ki e pōni, o ku te pulu atu pe, ki te unga pe, ai tauhi mea lerei ai a piona, mau mamata, i whai mea whaofo ai a piona, e ko koi o kore te ho o moko i ke te ki mau tōna. Mau ofo mau pe, i ngahi mea whegi mau malawa, o mau i kuna kotoa pe, i mea kuru ki mau lawa i kuna, e hi te kotoa kalaisi. Whawhita ia ki mea kotoa pe. Tāpu kina e, o tārai whakau he whamiri, e he ke whamiri. Tāpu kina wai wheka, pia mo e tataki o whamiri mi tapaki umotua. Tāpu kina e whahu, mo mau tō kotoa pe Nesiasi, o koka te mau tui tūri mo mau tui. Whaamu, te mau mao whakana topea e a piona, ke eiki e mau mo ui. Pai tui mau tō malu, Koki ai tō nau tō nei whoki me ngahi wahi ponua, me ngahi steiti, te me i nusire, me ngahi whoki kotoa pe, tāpu kina malu i ki mau tō. Hoka tai pe i mau mui mo mau tō whā, o te teo i mau mo ui, o i hoko mai aho ko mau whanoni e talanoa, e aho whakaririfu ia, kai whakakoloa mo mau nonga pe, o ri koe eiki, aia, o mau tauhiki ai ko sisu kaisi. Hape tai a te mea kotoa pe, tāpu kina kotoa mai ki mau tōru. Eiki, o pehe mau lotu mo i mau whamaro. Whai kotoa ia i o hua wha, i te koe sisu kalaisi. Ai o mau maua i ai nonga, ka koha nonga, o i riko mau whalala ki a te koe. I keresi ai eiki ko sisu kalaisi. O whalahi ai o tua koe tau tamai. Whio i tū mau i he laumari ma oni. O maui e te mau tōru i hoa koe ni te o nā hiri, kai whai te o tai ngata.
Amen. Now I keep. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.